Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab hnub no nej sawv daws tseem qee nej lub sij hawm tig los koom nrog kuv nyob rau zaj hnub no thiab. Es hnub no los kuv kuj yuav rov qab los tham txog ib zaj kev tshwm sim uas mus yos hav zoov raug dab phim nyuj vais ntawm no. Kuv yuav rov qab los tham zaj ntawm no rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es hais rau peb cov ua niam ua txiv, peb ib tsoom mloog sawv daws hais tias nej kuj ua peb leeg sau sau nej cov dab neeg neej neeg tuaj rau kuv kom kuv tham thiab, tiam sis mas kuj yog hais tias ntu no ces kuj yog muaj ob peb leeg ces cia kuv maj mam muab tham ib txog zuj zus es nej los ho ua siab ntev tos thiab na. Kuv yuav maj mam muab ib txog tham zuj zus tuaj mus kom txhua nrho, txhua txhua txoj uas nej sawv daws nej tau muab xa tuaj rau kuv no thiab. Es kuj thov zam lub txim ntau ntau uas kuv kuj npaj tau lub sij hawm lub caij nyoog tsawg es thiaj li los mus tham tau qab qeeb li no los thov nej ho tsis txhob xav li cas thiab. Es kuv yeej yuav muab coj los tham kom tag nrho txhua txhua txoj uas nej cov niam cov txiv, nej cov kwv cov tij, ib tsoom mloog sawv daws nej tau muab xa tuaj ntawm no thiab. Es hnub no ces kuv ho coj peb sawv daws los mus soj qab koom mloog txog zaj dab neeg uas hais txog kev mus yos hav zoov mus raug dab phim nyuj vais ntawm no ua ntej tso. Es zaj ntawm no ho yuav tham tau mus zoo li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav qee nej lub sij hawm los mus koom kuv thaum lub hauv paus mus kom txog rau lub ntsis. Nyob rau thaj tsam xyoo 2001 los mus rau 2003 ntawd, ces nyob rau lawv lub qub zog tsev vuas uas yog zaum no mas cov Hmoob lawv tsiv los mus nyob rau lub zos tshiab tag lawm, uas lub zos lawv hu ua zos Npab Maij no tag lawm. Ces thaum uas cov Hmoob lawv tseem nyob rov rau sab qub zog tsev vuas mas lawv mus yos hav zoov rov rau sab uas roob ceg kos ntawd na. Tiam sis tom qab thaum uas lawv tsiv los mus nyob rau lawv lub zos Npab Maij los yog lub zos tshiab puag nram no lawm ces tuaj pem lawv lub qub zog tsev vuas ces yeej ciaj hav zoov ciaj hav txiv yeem hav xyoob hav ntoo loj loj tag kev lawm. Ces kuj yeej yog muaj muaj nam muaj noog kawg nkaus li lawm no na, nyob rau sab qub zog tsev vuas ntawd. Tiam sis mas yog hais tias koj ho mus dhau plaws rov rau sab puag roob ceg kos lawm mas haj yam muaj coob no lawm. Mus ntawm lawv lub zos Npab Maij los yog lub zos uas tshiab ntawd mus rau lawv lub qub zog tsev vuas mas siv sij hawm thaj tsam li ib tav su dua kiag thiab mas thiaj yuav txog. Ces yog hais tias koj mus yos rau sab puag roob ceg kos ces koj tseem ntxeev ob lub roob loj loj thiab mas koj thiaj txog lub roob uas ceg kos ntawd mas yog koj mus ntawm lub zos Npab Maij los yog lub zos tshiab ntawd mus rau sab roob ceg kos mas koj mus ib hnub tsaus ntuj ntais mas thiaj txog no lauj. Tiam sis sab roob ceg kos ntawd ces yog koj mus txog lawm ces ntshe koj tsis muaj zog ev nqaij xwb, tsiaj mas coob tshaj plaws li ntag. Ces thaum no ces nyob rau lub zos Npab Maij los yog lub zos tshiab hauv txawm muaj uas ib tug yawg hu ua yawg Vam Xeeb no thiab uas ib tug yawg hu ua yawg Tsav Hawj no nkawd nyob hauv lub zos uas Npab Maij lub zos tshiab hauv ces yawg Vam Xeeb thiab yawg Tsav Hawj nkawd txawm hais tias ntev lawm thiab ces tsis tau mus lawm puag qub zog tsev vuas ces yuav rov qab mus saib liaj saib ia puag pem qub zog tsev vuas. Rau qhov thaum ub mas yawg Vam Xeeb thiab yawg Tsav Hawj lawv mas yeej yog cov Hmoob uas lawv tsiv sab qub zog tsev vuas ntawd los no na. Ces los ntev lawm thiab ces kuj yog nco lub qub zej qub zog ces nkawd txawm sib pab tuav tshuaj phom ces nkawd txawm tuaj mus tua nas ua si thiab tuaj mus saib qub zog puag pem qub zog tsev vuas pem. Ces nkawd kuj yog tuav tau tshuaj phom ntau nchuav tau suab ntau thiab lauj. Ces thaum ntawd mas nkawd yeej tsis nqa phom luam na, nqa phom kej phom Hmoob xwb ces nkawd npaj tau ces tag kis ces nkawd sawv ntxov tsees tuaj lauj, tuaj mus rau puag pem qub zog tsev vuas ces ob tug laus thiab ces maj mam tuaj lauj. Mas thaum ntawd mas yawg Vam Xeeb mas thiab yawg uas Tsav Hawj nkawd mas hnub nyoog mas yeej sib laug liag thaj tsam 50 tawm xyoo ntawd ntag. Ces nkawd tuaj mus txog rau puag pem qub zog tsev vuas pem no ces qhov txhia qhov chaw mas tsaus ntuj nti ho hav zoov nrov qev lawm xwb lauj. Ces koj tsuas yog tuaj mus saib koj lub qua tsev thaum ub, kuv tsuas tuaj mus saib kuv lub qua tsev thaum ub xwb ces nkawd ncig ncig saib tag ces nkawd txawm npaj mus tua nas ntag no no. Hmo ntawd ces nkawd mus tua nas nyob rau ntawm lub kwj ha txuas zis xwb no no. Ces lub kwj ha txuas zis ntawd no ces nyob kiag ntawm lawv lub qub zog tsev vuas ntawd hauv xwb no ces nkawd txawm mus yos rau lub kwj ha txuas zis ntawd xwb ces nkawd mus tua tau nas tau noog coj los mus npaj ua hmo noj ces hmo ntawd nkawd noj hmo ces nkawd nim koj los nim seev koj kuv los nim seev kuv hais tias thaum ub mas tsaus ntuj zus xwb mas tej me nyuam yaus mas nim Nyias mus dib nyias kab mas cub tawg mas niag liab vwj vog tim tej pem tej xwb mas nws kho siab kawg nkaus. Yawg Vam Xeeb los nws seev li no rau yawg uas Tsav Hawj, ho yawg Tsav Hawj los nws seev li no rau yawg Vam Xeeb. Es nkawd txawm sib sib tso dag hais tias ntshe yuav rov qab tuaj mus nyob pem zos uas qub zog tsev vuas pem ntag. Koj los dag kuv li ntawd, kuv los dag koj li ntawd, ces nkawd noj mov tag ces nkawd pheej sib sib dag li ntawd tag ces yawg Tsav Hawj txawm hais rau yawg Vam Xeeb tias, Yawg Vam Xeeb, uas laus laus lawm thiab tsam ob peb xyoos ntxiv wb rov qab mus tsev ces tuaj tsis taus lawm. Zaum no tseem muaj zog ces seb nram tsev koj puas muaj dab tsi maj, yog koj tsis muaj dab tsi maj no no ces wb twb ntim txhuv ntim tshuaj nchuav suab tej tuaj ntau thiab ces tag kis wb kuj lam mus lawm pob sab nraum uas roob ceg kos tso mus yos seb puas muaj tsiaj li thaum ub lawm. Mas kuv xav mas ntshe nim no mas ntshe haj yam coob, thaum ntawd peb twb nyob kiag qhov no peb twb mus yos yos qhov zaus thiab twb tseem coob tas npaum ntawd, zaum no ntev li no tsis tau mus yos thiab mas ntshe tsiaj haj yam coob. Yog koj tsis ua dab tsi ces nram zos koj tsis muaj dab tsi maj ces wb kuj khiav khiav mus yos ua si sab roob ceg kos li ib ob hmos tso mam rov qab los. Ces yawg Vam Xeeb txawm hais tias, Ua li los ua li, yog mus los mus. Nram tsev ces tub nyab tej los lawv yeej ua hauj lwm tej lawm thiab ces tsis muaj dab tsi ua ces twb tuaj txog ze lawm ces wb lam mus li ib ob hmos tej tso seb puas ntsib tsiaj li cas wb mam rov qab los thiab ho yog ntev lawm thiab mus ua si saib teb saib chaw xwb. Ces nkawd txawm mus tau ntawm lub zos uas nkawd pw hmo ntawd tag kis ntawd ces nkawd txawm mus tau ntawm qub zog tsev vuas ntawd mus rau pob sab nraum roob ceg kos lawm no lauj. Ces ua tag kis ntawd ces nkawd cuab tib ntxov mus kiag rov rau sab puag roob ceg kos lawm lauj. Ces ntxeev hlo sab uas qub zog tsev vuas lub roob ntawd ntxeev kiag rov rau sab roob ceg kos mas tsis paub hais lub me noog txaug ntoo mas quaj qhij qhij qhaj qhaj, vaj noog roov mas quaj qij qij qej qej lauj, noj txiv mas tsis paub hais heev tsis heev ho, daum dab laug daum ntsuab tej mas quaj mas ua nws hav zoov mas ntxhe laws sab roob ceg kos tuaj lauj, tsiaj mas coob coob tag kev li lawm lauj. Ces yawg uas Vam Xeeb thiab yawg Tsav Hawj nkawd xav zoj hais tias zaum no mas ntshe qoom xwm xwb xwb lauj, ntev lawm thiab tsis tau tuaj thiab tej kev ntawd los yeej yog qub qub lawm xwb thiab ces nkawd yeej maj mam tuaj tho tej kev qub ces tej qhov twg tsuam tsuam ces mam tho lug xwb ces nkawd yeej tho los mus ntxeev kiag rov rau sab roob ceg kos kiag rau hauv tus taw dej uas peb ceg uas yuav hla mus rau sab roob ceg kos lawm ntag no na. Ces nkawd tuaj txog hauv tus taw dej hauv kiag ntawm lawv tej chaw pw uas thaum ub lawv tuaj mus yos hav zoov sab roob ceg kos ntawd ces nkawd txawm tuaj mus ua tsuag tsuag tau ib lub tsev kiag rau ntawm tus dej uas ntug dej peb ceg ntawd ntag. Ua tau tsev tag ces tab tom thaj tsam li thaum ntawd ces ntshe thaj tsam li 12 moos, 11 moos tawm ntsis ntawd xwb no na. Ces nkawd txawm muab su coj los mus nthuav tsuag tsuag noj ib leeg ib qho su tag ces nkawd txawm mus nrhiav chaw yos ntag no lauj, mus nrhiav saib puas muaj txiv tej. Ces nkawd nam zog nram hav zog xwb mas tsis paub hais noog mas quaj mas heev tsis heev nrad li. Ces nkawd thiaj li raws mus txog nrad no, ib tsob txiv vaj khaum mas siav siav tag kev nrad lauj. Ces tsis paub hais qa noog qa nas mas nruab hnub nrig los nas txheeb nas hooj twm mas yeej tuaj mus nrog noog dhia ua si saum tsob txiv vaj khaum saud lauj. Ces yawg uas Tsav Hawj thiab yawg Vam Xeeb nkawd thiaj li mus xyuas zoj chaw tsuag tsuag tag ces tsob txiv vaj khaum no siab heev. Ces yog hais tias yuav nyob hauv av hauv no tua xwb no ces ntshe uas yuav tsis raug. Ces ua no lauj, uas wb ua chaw tso, yog hais tias hmo no txawm nce tsis tag mus los wb tseem yuav pw li ib ob hmos ntxiv ces tag kis wb mam li tuaj mus nce zov mas wb tua cov noog no xwb tsis tag mus yos lwm qhov li. Ces nkawd thiaj li txiav tsuag tsuag xyoob los mus pav tsuag tsuag tau cov theem ntaiv thiab pav tsuag tsuag cov ziav rau es kom khov kho ntxim nce kiag txog ntua saum lub uas pob caus ntoo saum qhov pib ncau ceg saud ces mam mus nyob saud tua no nawb. Ces tsiaj coob coob li ntawd ces koj los xav tua kuv los xav tua lauj. Ces yawg uas Vam Xeeb thiab yawg Tsav Hawj nkawd ob leeg nkawd ua tau chaw tag ces thaum ntawd ces tab tom thaj tsam li 3 moos 4 moos kiag ntawd xwb ntag no na. Ces thaum no ces nkawd thiaj li nce zoj zeeg mus rau saum uas tsob vaj khaum saud ces nkawd mam li mus tua lauj, tua mas tsis paub hais tua cuag ua rog li uas tej laus hais, nas noog coob coob tag kev ces koj tag nrho kuv tag nrho xwb, koj teg rau kuv teg rau, koj tswm tswm rov qab tau kuv teg rau koj teg rau xwb thiab. Ces tsiaj mas coob coob tag kev lauj, nkawd tua ces thaum xub ces tswm ces kuj yog maj mam tswm li uas yus tswm tswm phom tej thiab hos. Tiam sis mas tom qab ces thaum uas tua heev thiab heev maj thiab maj ces nkawd cia li nchuav kiag tshuaj ces nchuav kiag suab rau lawm xwb ces lo kiag kev tsis tas tswm txhib xyoob li lawm ntag. Rab phom ces yeej tsis pub laub rov rau sab hauv li xwb ces yeej tua lawm li los yeej raug li ntag no na. Tua ces koj yeej pom tib teb rau ces tus noog yeej poob nrov fwj rau hauv uas qab ntoo lawm xwb ntag, poob nrov fwj rau hauv av lawm xwb. Ces nkawd tua mas tua muaj muaj siab tsis nco qab los mus khaws cov noog uas poob hauv no li ntag no na. Nkawd twb tua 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 ib chim ntshe hnub twb yuav poob lawm ntag ces thaum no ces noog los los sib lawm lauj, ho nas ces ho tuaj coob lawm lauj. Thaum ntawd cov nas tsaus ntuj ces ntshe yog tuaj noj txiv vaj khaum los xyov yog ua cas tuaj coob tas zog. Ces noog sib lawm thiab uas tag kis wb tseem yuav tua thiab ces tag kis tso uas mam li npaj tuaj mus tua ib hnub ces mam li tau li cas los mam li ev mus tsev lawm xwb. Ces nkawd txawm nqis los ntag no na, nqis los hauv paus vaj khaum ces nkawd los mus nrhiav cov noog ntag no lauj. Ces xyov yog tsaus ntuj es nkawd nrhiav tsis pom los xyov yog ua cas li lauj los ces nkawd tua heev npaum ntawd nkawd nrhiav tau kaum tawm tus xwb no lauj. Ces nrhiav tsis tau li ces cov noog tawv tag li lawm, tsaus ntuj lawm thiab ces yawg uas Vam Xeeb txawm hais rau yawg Tsav Hawj hais tias, Yawg laus, tej zaum mas wb ob leeg nce mus rau saud lawm ces ntshe wb tua ces ntshe muaj tsov liab los khaws los muaj plis tej los khaws lawm. Mas cov tsov liab no mas tos nkawd ho hais li ntawd, tsov liab mas khaws khaws noog khaws khaws nas no lauj. Koj tua, koj mus yos hav zoov tej yog koj tua tau uas nas tau noog tej ces yog koj tsis khaws ces yog pauv lawm no ces yeej yog tsov liab xwb ntag no lauj. Ces nkawd thiaj li xav hais tias tej zaum yog tsov liab xwb tso, tag kis yog hais tias nkawd yuav tua ces tso ib tug nce mus lawm xwb, tso ib tug nyob hauv no khaws no na. Ces nrhiav tsis tau cov nas cov noog coob ces nkawd txawm rov qab los mus lawm pem chaw so pem no ces nkawd txawm los mus ua hmo noj tag ces nkawd txawm los mus sib tham sib tham ces pw hmo ntawd tag kis ces nkawd rov qab sawv ntxov tseem tuaj mus rau nram uas tsob txiv vaj khaum ntag no na. Ces nkawd tuaj mus txog rau nrad ces yawg Tsav Hawj txawm hais rau yawg Vam Xeeb hais tias, Ua Vam Xeeb, nag hmo wb ob leeg nce mus saud ces tua noog pheej pawv pawv ces ua no, koj nyob hauv no na, tso kuv nce mus rau saud, tso kuv tua los ces koj khaws, ib chim tav su ces yav tav su dua ntawd ces koj mam li ho nce mus rau saud ces koj mam tua los rau kuv khaws ces ib chim wb mam muab mus tsev xwb no. Ces yawg Tsav Hawj txawm hais li no rau yawg Vam Xeeb ces yawg Vam Xeeb txawm hais tias ua li los ua li. Yawg Tsav Hawj txawm sam sim zog nce kiag rau saum tsob vaj khaum lawm ntag ces yawg Tsav Hawj twb nce mus tua noog li ntawd ib tav su nkaus ces tau ntau lawm no lauj. Thaum ntawd yawg Vam Xeeb nyob sab hauv no khaws ces yeej khaws tau ib pawg nco lug lawm. Ces yav tav su dua ntawd nkawd ci noog noj tag ces yawg Vam Xeeb txawm hais rau yawg Tsav Hawj hais tias, Yawg Tsav Hawj na, kuv twb khaws ib tag kis no lawm ces koj ho nyob hauv no tso, yav tav su no ces kuv ho nce mus tua. Txawm tias ua li los ua li ces yawg Vam Xeeb txawm nce mus no na. Ces yav tav su ntawd ntag no lauj, yawg Tsav Hawj nyob hauv no ces ua cas yawg Vam Xeeb nce mus tua ces hnov phom nrov pag tag nrho ces tej tug yog koj yeej mus qeeb tsawv ces yeej tsis pom li ntag no na. Yuav tsum yog tej tag nrho es yeej poob los ze ntawm yus es yus ceev rooj mus khaws nkaus xwb mas thiaj li tau, ho yog hais tias tsum tej tag nrho koj tseem maub tod maub pem mus thiab no ces tsis pom li lawm ntag, xyov nws yog nws tus tsiaj dab tsi los khaws ua ntej lawm. Ces ua cas txawv luaj ces yawg Tsav Hawj txawm saib zoj ua tsis tau, yog li no mas tej zaum tsis yog tsov liab ne, cas txawv luaj. Ces yawg Tsav Hauj txawm soj ntag no na. Yawg tsis khaws li lawm ntag, txawm yawg ua Vam Xeeb tua saud los yuav poob deb poob ze los yawg tsis khaws li lawm ntag. Ces muaj ob peb teg yawg Vam Xeeb tua ces poob kiag los ze ntawm uas yawg Tsav Hauj ntag, yawg Tsav Hauj yeej tsis khaws, yeej tsis mus khaws saib seb yog dab tsi, tus los mus khaws khaws ntawd yog dab tsi ntag no lauj. Tua ob peb teg ntawd ces yawg Vam Xeeb saib, yawg Tsav Hauj saib ces ua cas tus los ntawd ces teb tug dub nciab loj zog tus mab dais huv nkag los li tus mab dais ntag, tiam sis mas tus ko tw ho tsis ntxhov li mab dais tus no na, nws ko tw ces tib tug me me li ko tw aub tej xwb. Ces pom tus ntawd yeej los mus khaws ntag no tiag, los ces yeej pom nkag los ntag. Ces yawg Tsav Hawj los thaum ntawd yawg tsis nco ceev faj thiab lauj, yawg tsuas xav tias tej zaum yog tej niag tsiaj zoo li tej tsov liab tej xwb ces yawg Tsav Hawj thiaj li nqa hlo rab phom kej rau ntag no na, tib teb rau ces ua cas pom dhia ob plhaw ces ploj ntais rau nram ib tauv xyoob hmab ces yawg Tsav Hawj mam li lawv qab kiag mus txog ntua nram tauv xyoob hmab nrad no ua cas tuag tib tug dub nciab nrad. Ces yawg Tsav Hawj thiaj li muab luag los mus rau pem hauv paus vaj khaum pem no ces yawg Tsav Hawj los mus khaws cov noog thaum ntawd ces cov noog thiaj li txawm tsis pawv lawm no lauj. Ces thaum no ces nkawd tua tua noog ib chim tsaus ntuj ces lig lig lawm thiab lauj, ces yuav los tsev los sab lawm thiab ces nkawd thiaj li txawm rov qab qab los mus rau pem chaw pw. Ces nkawd los mus txog pem chaw pw pem no ces ua hmo noj tag ces hais tias sab sab ces kom muab niag uas tsiaj uas nkawd tua tau ntawd mas nkawd yeej tsis paub li na, ces kom muab tus tsiaj ntawd hlawv tso, muab cov noog tej tseev tso, tus twg yog tseem tshiab me ntsis ces muab faus qhov av txiav cia tso, tag kis mam li es mus tsev xwb, hmo ntawd sab lawm thiab ces ntshe yuav mus tsis tau. Ces nkawd thiaj txawm pw hmo ntawd no ces hmo ntawd ces nkawd muab nkawd cov tsiaj tseev lauj, ces hmo ntawd nkawd pw kiag ntag no lauj. Ces nkawd lub tsuas ntxaij uas nkawd qha nkawd cov nqaij ntawd no ces yog nkawd dauv hmab saum ceg ntoo los ces khi xwb no lauj, ces muab cov nqaij tsuam rau saud xwb ces thaum uas nkawd tseem rauv taws cig lam lug ntag no tiag ces nkawd yeej pw lawm. Ua cas nkawd nyuam qhuav pw kiag tib nyuag pliag ntawd xwb, txawm sim pom zoo li lub tsuas ntxaij co co ntag no lauj. Zoo li leej twg los mus muab lub tsuas ntxaij co ntag tiam sis yeej tsis pom dab tsi li. Ces nkawd ntsia mas lub tsuas ntxaij mas co qis txoog xwb, hauv ob txoj hlua mas zoo li leej twg muab fiav tas zog xwb ntag no lauj. Ces thaum no ces yawg uas Tsav Hawj thiaj li sawv tsees los mus saib kiag no ua cas txoj hlua nyob saum tus ceg ntoo ces co qis txoog xwb ntag no lauj. Ces saum tus ceg ntoo nkawd khi txoj hlua rau saud ces muaj ntsis siab thiab ces cov nqaij thiab uas nkawd xuas nplooj tsawb npog tag ces tsis pom saud lauj. Ces nkawd thiaj li thau tsuag tsuag teeb los mus tsom rau saud no, xwb tib nkawg qhov muag liab ploog luj nkaus qhov muag mab saud tuaj ntag no lauj. Ces thaum no ces yawg uas Tsav Hawj saib zoj tsis khwm lauj, tus saud ntshe uas tsis yog tsiaj lauj, ces yawg Tsav Hawj thiaj li hu tawv tawv kom yawg uas Vam Xeeb los. Ces yawg Vam Xeeb thiaj li los mus txog ntua ces nkawd ob leeg xauj kiag rau saud ces yeej tseem yog nkawm qhov muag liab ploog saud tuaj ntag no lauj. Ces yawg Tsav Hawj thiab yawg Vam Xeeb nkawd saib zoo zoo tus saud tsis yog tsiaj li, ces nkawd cia li tsis pom qab ua cas ces yawg Vam Xeeb cia li ntxhi rau yawg Tsav Hawj tias, Ub, yawg Tsav Hawj lauj, tsis khwm, rov qab xwb pob. Yawg Vam Xeeb txawm ntxhi li no rau uas yawg Tsav Hawj ces yawg Tsav Hawj thiaj li saib zoj tsis khwm lawm tiag ces yawg Tsav Hawj thiaj li tu nra tsuag tsuag, sau nra tsuag tsuag ces nqa hlo phom ces yawg Tsav Hawj thiab yawg Vam Xeeb nkawd thiaj li tawm plaws hauv tsev hauv tsis quav ntsej cov nqaij li ntag no lauj. Ces nkawd thiaj li sawv kev kiag khiav los mus tsev lauj. Ces nkawd khiav los mus txog ntua tom twb tsis tau dhau no na, nyob kiag ntawm qhov uas nkawd khiav los txog ntawd ces yeej tseem ntsia pom nkawd lub cub tawg tod. Ces ua cas hnov nrov ruag poog tod xwb ces nkawd saib ces lub qhov cub tod ces txim taws cig liab vog, npaum nkaus leej twg los mus muab cov taws taws tod ntsawm ntag no lauj. Cig liab vog tod hos cov nplaim taws ces tuag tag li ces ua tsis tau. Ces thaum no ces yawg Tsav Hawj thiab yawg uas Vam Xeeb nkawd ces cia li ceev nrooj ceev nrooj khiav los mus tsev lauj. Ces nkawd khiav los ces khiav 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 los mus nce kiag twb nqis kiag uas Tub dhau plaws sab taw roob uas ceg kos ntawd nce kiag yuav ntxees rov qab los rau puag sab nraum qub zog tsev huas lawm no lauj. Ua cas nkawd nce los mus txog sab tim no ces hu hu puag tim tuaj lawm ntag no lauj. Koj yeej hnov tsis tseeb li tiam sis koj yeej hnov zoo li leej twg hu hu puag tim tuaj, koj yeej tsis paub xyov nws hu nws dab tsi li. Tiam sis lub suab tid yeej yog ib lub suab txiv neej ntag no lauj. Yawg Tsav Hawj thiab yawg Vam Xeeb nkawd yeej tsis ua tau luag li lawm thiab ces nkawd yeej ceev rooj ceev rooj los xwb ntag ces nkawd khiav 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 los nce nto plaws sab roob ntawd ces ntxeej hlo rau sab tsev huas puag sab nraum no lauj. Ces khiav los deb thiab sab heev lawm thiab lauj ces nkawd thiaj li los mus so rov qab rau nkawd lub qub chaw uas thaum nkawd tuaj es nkawd tuaj mus so rau ntawm uas qub zog tsev vuas ntawd no na. Ces nkawd sab heev lawm los tsis tau mus tsev lawm ces twb khiav los deb lawm ces xav hais tias nyaj yuav tsis ntshai lawm thiab no los mas rau qhov lub qub zog tsev vuas ntawd ces thaum ub los yeej yog yus tej qub zej qub zog xwb ces yus yeej tsis nco ntshai dab tsi thiab ces thiaj li los mus so rau ntawd. Ces thaum uas nkawd khiav los mus txog rau ntawm qub zog tsev vuas ntawd ces twb thaj tsam ib tag hmo dua lawm no lauj. Ces nkawd txawm los mus rauv taws lauj, rauv taws ces los mus so, los mus zaum nte taws ces zaum ib pliag ntshe muaj thaj tsam li ib xuab moos tawm ntawd ces sab sab tas kev ces txawm hais tias sab sab ces nyaj ua qhov txhia qhov chaw twb ntsiag mus to lawm xwb ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm. Ces sab sab ces ua no yuav kaj ntug lawm thiab ces wb pw tso, tag kis mam li sawv ntxov mus tsev xwb. Ces txawm pw no na, yawg Tsav Hawj thiab yawg Vam Xeeb nkawd txawm nyias da nyias ces nyias tsaug tsaug nyias zog lawm lauj. Ces ib chim twb thaj tsam li 2 moos lawm ntag. Ua cas zoo li yawg Vam Xeeb txawm siv ua npau suav pom zoo li leej twg pheej los mus muab yawg Vam Xeeb tsuam lauj. Ces ua tsis tau pa li ntag ces ua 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 ces npaum nkaus li tsog tsuam ntag. Ces dhau plaws qhov uas los tsuam yawg Vam Xeeb ntawd ces txawm pib npau suav pom dab caum ntag no lauj. Npau suav pom yawg Vam Xeeb thiab yawg uas Vam Xeeb poj niam nkawd mus pem teb zaum twg mas yeej mus ntsib dab, dab yeej muab nkawd caum li xwb ntag ces thaum no ces yawg Vam Xeeb npau suav pom li no heev ces yawg Vam Xeeb thiaj tsim dheev los. Thaum ntawd ces thaj tsam npaim uas 2 moos tawm yuav 3 moos ntawd ntag, thaum uas tab tom yuav sawv ntxov los kuj tsis ntxov, yuav hais tias kom yog lig los kuj ho yog dhau sij hawm lig yuav rov rau sawv ntxov ntawd ntag no na. Ces ua cas yawg Vam Xeeb tsim los ntawd ces ua cas txawm hnov zoo li cua hlob hlob tag kev mas zoo li ceg khaub ceg ntoo mas poob rig rig ruag ruag pem tej nram tej xwb ntag no lauj. Ces yawg Vam Xeeb thiaj li tawm kiag mus rau nraum zoov. Ub, cua mas nplawm ntws xwb tiag lauj, qhov txhia qhov chaw mas txias zuj zias xwb ntag. Ces yawg Vam Xeeb mam li ntsia rov rau sab puag nraum roob ceg kos ces ub, sab nraud ces ntsa li ploog npaum nkaus leej twg hlawv teb kub hav zoov sab nraud ntag no lauj. Ces ub, yawg Vam Xeeb txawm los mus zaum zaum ib pliag xav hais tias ua cas tsis yog leej twg ua hav zoov khub hnyiab los ua cas, rau qhov sab uas ze ntawm roob ceg kos ntawd puag sab nraud deb heev, puag sab nraud ntshe mus ntshe thaj tsam li peb hnub ke ntawm uas yawg Vam Xeeb lawv lub qub zog tsev vuas ntawd rau puag sab tod ces muaj ib co zos co zos pub thawj nyob rau puag tod no ces yawg Vam Xeeb yawg kuj xav hais tias ntshe tsam co lub pub thawj tej ua hav zoov kub hnyiab puag tod xwb. Ces yawg twb kuj ho siab loj ces yawg twb los mus zaum kauv luam yeeb haus lawm no. Cas yawg haus haus luam yeeb ib pliag ces ua cas txawm hnov zoo li hnov suab ploj loog ploj loog. Thaum xub mas kuj tsis yog hnov zoo li suab neeg no na. Yawg kuj xav hais tias tej zaum yog tej suab plas lub suab noog quaj hmo ntuj ntawd xwb ces yawg kuj tsis nco ceev faj. Tiam sis ua cas ib nyuag pliag ntawd ces ua cas txawm hnov zoo li tseeb zus tseeb zus meej zus meej zus ntag no lauj. Hnov ces zoo li yog suab neeg ntag no lauj. Yeej hu hu ploj loog ploj loog puag sab nraum uas roob ceg kos tuaj ntag no lauj, puag pem lub hauv roob uas nkawd nqis ntxees sab puag nraum roob ceg kos es nkawd nqis los mus rau qub zog tsev vuas ntawd ntag. Yeej hu hu puag pem tuaj ntag lauj, lauj no pem tuaj lawm ntag ces thaum no ces yawg Vam Xeeb saib zoj tsis khwv lauj, tsam ib pliag yog tus uas caum wb sab puag roob ceg kos ntawd xwb lauj. Ces yawg Vam Xeeb thiaj li plaws hauv tsev hauv nkawd lub chaw hauv tawm plaws tuaj rau sab nraum zoov nraum no, ces ua cas pom zoo li dab tsi cig plaws cig plaws cig plaws puag pem ntav toj los lawm ntag no lauj. Ces thaum uas cig plaws ntawd tuag kiag ces yeej hnov lawm no pem rov qab cig plaws ces ib nyuag pliag ces rov qab tuag kiag ces hnov lawm no pem lawm ntag. Ces ua yawg Vam Xeeb saib zoj tsis khwv lauj, ces yawg Vam Xeeb thiaj li cev tes tsuag tsuag diam kiag yawg uas Tsav Hawj hais tias tsuag tsuag, es Tsav Hawj, sawv los, tsis yog dab caum wb los lawm yog cas? Ces yawg Tsav Hawj thiaj li sawv tsees ces yawg Tsav Hawj thiab yawg Vam Xeeb nkawd saib zoj ces ua los ze zus ze zus lawm ntag lauj. Niag tsau ces cig loj zus loj zus los lawm ntag ces yawg Tsav Hawj thiab yawg Vam Xeeb nkawd thiaj li saib zoj tsis khwv, zaum no yuav ua cas lauj, yuav khiav mus tsev los yog yuav nkaum lauj. Ces yawg Tsav Hawj thiaj hais kiag rau Vam Xeeb hais tias, yawg Vam Xeeb, ua saib li cas los qhov no nram tsev tseem tshuav ib qho deb tsawv thiab ces ua no, npaj phom tej zoo zoo na, kav tsij khiav ntag. Khiav yog hais tias ho caum tsis tau wb los khiav mus kom txog zos li, ho yog hais tias ho caum tau los tua li ntag no lauj. Ces yawg Vam Xeeb thiab yawg Tsav Hawj nkawd thiaj li ntim tsuag tsuag ib leeg ib lub laj kov rau ntag. Ces thaum uas ntim tag nrho rau ntawd ces nkawd cia li tsis ev nra li lawm, khuam phom thiab khuam hnab suab pob lawm xwb ces nkawd cia li sib tw khiav los lauj. Khiav nqis lub zog, lub qub zog uas tsev vuas ntawd ces nqis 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 los mus txog ntua hauv tiaj ces thaum nkawd khiav ntawd ces kuj tsis pom caum nkawd thiab no lauj. Ces nkawd khiav dhau plaws lub tiaj ntawd rov qab ntxeev hlo rov rau sab nraud xwb ces twb tsis tau txog nrab ke no lauj. Ntawm qub zog tsev vuas ntawd rau puag nram uas lawv lub uas yawg Vam Xeeb lawv lub zos nrad mas yog mus thaum uas yawg Vam Xeeb nkawd khiav los ntawd los ntshe tseem yuav kaj ntug plaws ib tsam thiab mas thiaj yuav txog. Ces khiav los thaum ntawd thaj tsam li 4 moos kiag ntag. Khiav los ces sab sab heev lawm lauj, ces los txog rau ib nta toj ces yawg Vam Xeeb thiab yawg uas Tsav Hawj nkawd txawm los mus zaum so ntawm nta toj ntawd. Nkawd twb ob leeg lawm thiab ho tsis pom caum lawm ces nkawd txawm los mus zaum so ntawd no lauj. Ces ua cas ntawm nta toj ntawd nkawd so ntawd ces hauv tiaj hauv twb tsis tshuav deb no. Ces nkawd nyuam qhuav los mus zaum ke ib nyuag pliag xwb ces ua cas txawm sim hnov lub suab hu hu hauv kwj ha tuaj lawm ntag no lauj. Lauj no hauv tuaj lawm ntag ces thaum uas lub suab ntawd ntsiag kiag ces ntuj twb tib teg tsau ntsa paug hauv kwj ha lawm ntag ces yawg Vam Xeeb thiab yawg Tsav Hawj nkawd saib zoj tsis khwv lauj, ces nkawd thiaj li ob leeg rov qab sawv khiav tsuag tsuag nto plaws saum uas tiaj saum no ces yawg Tsav Hawj saib zoj zog tag nrho lawm thiab yawg Vam Xeeb los ces los deb lawm thiab ces sab heev lawm ces yawg Vam Xeeb thiab yawg Tsav Hawj nkawd thiaj tias, Ub, tsis tau lawm, tsis khiav lawm, wb twb ob leeg nce ntoo tso. Ces nkawd thiaj li ob leeg nce ntoo ntag no lauj. Nkawd nce kiag mus rau saum ib tsob tsab ntoo ces nyob saud tos ntag. Ces nkawd yeej tsis pom khiav los mus hla dhau nkawd ntawd li ntag no na. Ces ua cas nkawd tos tos ib pliag nkawd yeej tsis ua ntoo co li ntag. Ntshai npaum cas los khawm ntoo ruaj ruaj saud xwb ces ua cas ib pliag ntawd ces ho hnov hu hu rau puag pem uas nkawd hauv ntej tuaj lawm lauj. Ces pom niag tsau ntsa paug ntsa paug rau puag pem tuaj lawm ces tsis tau luag mus li lawm lauj, yuav rov qab los tsuas yog rov mus rau hav zoov loj lawm xwb, ho yuav mus tsev los niag dab ntawd ua ntej lawm thiab ces tsis tau luag lawm. Es yawg Vam Xeeb thiab yawg Tsav Hawj nkawd thiaj li nyob saum tsob tsab ntoo saud ib hmos kaj ntug plaws. Kaj ntug ntawd lauj no ces nkawd mam li nqis los mus tsev ces los mus txog nram zos ces nkawd ntshai ntshai tas kev no lauj, los mus txog ces los mus qhia rau lawv ces lawv mam li ua neeb ua yaig ua plig tej rau nkawd tag ces ua cas nyob kiag tau muaj li ib ob lub hlis tom qab no xwb ntag ces yawg Vam Xeeb thiab yawg Xaiv Hawj yawg Tsav Hawj nkawd ob tsev neeg ntawd ces txawm muaj mob muaj nkeeg heev ntag. Koj tsev mob tag nrho ces koj tsev nyuam qhuav zoo kiag xwb ces kuv tsev mob tag nrho ces pheej ua li ntawd lauj, sib hloov nto mob li ntawd xwb ces tom qab no ces muaj ploj muaj tuag los rau nkawd ob tsev neeg ntawd no lauj. Ces ua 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 ces tsis tau ces thiaj li mus raws Pub Thawj tuaj mus ua dab saib uas Yawg Vam Xeeb nkawd ob tsev neeg ntawd ces tus thaub pub thawj ntawd thiaj li tau nug nkawd hais tias ua li nkawd ho puas tau mus ib qho qhov twg deb. Ces nkawd mam li qhia tag rau ces tus thaub pub thawj no nws thiaj hais rau nkawd hais tias tsob txiv vaj khaum uas nkawd mus zov ntawd no mas yog yeej muaj tus caub thij caub tham nyob rau qhov ntawd lawm ntag no na. Tus caub thij caub tham no ces yog tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw nyob rau cheeb tsam ntawm lub hav zoov uas nkawd mus ntawd ces tsob txiv vaj khaum ntawd mas cov tsiaj ntawd twb yeej yog nws cov ces nkawd mus tua ntawd ces tus tim tswv ntawd thiaj li pheej los khaws ces nkawd tseem tsis hais tias ua twj ywm, tim tswv muab pes tsawg tus rau nkawd noj ces nkawd noj xwb hos nkawd tseem muab uas tus tsiaj ntawd twb yog tus tim tswv ntawd nws yeem los xwb ces nkawd tseem muab tus tsiaj ntawd tua coj los qha lawm thiab ces thiaj li los ua li ntawd rau nkawd no lauj. Ces tus thaub pub thawj no nws hais mas tus ntawd mas yog ib tug dab phim nyuj vais uas nyob rau sab pog roob uas ceg kos sab pog nraud no na. Ces nkawd txawm mus thab tau tus dab phim nyuj vais ntawd ces thiaj zoo li ntawd ces tus thaub pub thawj no nws thiaj li hais rau nkawd hais tias ua li seb nkawd puas kho. Yog nkawd kho ces tua tus dab phim nyuj vais ntawd xwb, ho yog hais tias nkawd tsis kho no ces nws kuj tsis pom qab pab nkawd li thiab no na. Ces nkawd saib ua tsis tau li cas ces nkawd thiaj li tau ntiav tus thaub pub thawj no kom tus thaub pub thawj no kho. Ces tus pub thawj no nws txawm hais rau uas yawg Vam Xeeb thiab yawg Tsav Hawj nkawd hais tias ua no, yog hais tias nej yuav kom kuv kho no ces ua li no na, nej yuav tsum tau muab ib leeg ob choj nyiaj rau kuv nqa mus rau puag sab nraum caub thij caub tham puag sab nraum uas lub roob ceg kos puag sab nraud tso. Ces nyob rau ntawm lub roob Phuv Hauv ntawd mas cov Hmoob uas lawv tuaj mus yos hav zoov nyob puag tom lub zos Moos Xus tom no lawv tuaj mus no mas ib txwm lawv yeej tsis tua liab tua cuam li no, leej twg tuaj mus yos rau sab ntawd ces lawv yeej tsis tua li. Mas ib txhia ces lawv hais tias nom tswv txwv txwv tsis pub tua xwb, tiam sis qhov tseem tiag mas hais raws li tus txiv ntxawm los yog tus txiv hlob no nws hais ces yeej vim yog hais tias nyob rau sab uas roob Phuv Hauv los mus rau sab uas tiaj Thooj Vaim, dej Naj Vaim, nce rov rau sab Phuv Npoos Pham Npoos tid no ces muaj dab phim nyuj vais no mas lawv tua tsis tau cov liab ntawd no na, cov liab cov cuam ntawd mas koj yuav tsum txwv tiag tiag mus yos hav zoov txhob tua. Yog koj tua thaum twg ces yuav tsum muaj neeg raug muaj mob muaj nkeeg xwb xwb li. Ces cov uas paub ces lawv yeej tsis tua li, tiam sis mas lawv kuj tsis yog hais tias ib tug yuav qhia ib tug zoo zoo os. Mus txog rau lawm pem hav zoov ces pom liab pom cuam coob coob los lawv yeej tsis tua. Ces lawv ib tug pheej muab hais rau ib tug hais tias nom tswv txwv tsis pub tua xwb, rau qhov tsam ib pliag cov tsiaj ntawd tu noob lawm ces yuav tsis muaj. Ces lawv pheej hais li no ces los mus rau cov me tub me nyuam tom qab no lauj. Thaum ntawd twb yog los mus rau xyoo 2007 lawm. Thaum ntawd thaj tsam yog lub nyas uas ntuj qhuav qhuav thaj tsam 3 hlis 4 hlis ntawd ntag, es tus dej Naj Vaim me me ntawd ntag. Ces txawm muaj ib tug yawg laus laus nyob hauv lub zos hauv hu ua yawg Txhiaj Xeeb no na. Yawg Txhiaj Xeeb txawm coj yawg Txhiaj Xeeb tus vauv thiab yawg Txhiaj Xeeb tus tub thiab tus vauv tus kwv los puas yog yawg Txhiaj Xeeb tus vauv yau ntawd, lawv mus tua nas mus laij lawm puag sab uas roob Phuv Hauv sab tiaj Thooj Vaim ntawm sab dej Naj Vaim ntawd. Ces yawg Txhiaj Xeeb hais rau lawv mas yawg Txhiaj Xeeb hais tias kom mus txog rau pem nom tswv txwv txwv ces kom txhob lam tua liab tua cuam dog dig, tsam ib pliag nom tswv paub ces ho yuav tau them nuj them nqi thiab. Ces yawg Txhiaj Xeeb nws tsuas hais li no xwb, thiab yawg Txhiaj Xeeb los nws yeej tsis paub hais tias yog vim li cas lawv ho txwv tsis pub tua cov liab cov cuam ntawd. Puag thaum ub tej laus yeej hais ua ntu zus hais tias yog nom tswv txwv no xwb, lawv yeej tsis hais tias yog dab phim nyuj vais sab ntawd muaj dab li. Ces cov neeg feem coob lawv mus ces nyob rau sab ntawd ces lawv yeej tsis tua cov liab cov cuam ntawd. Ces zaum ntawd yawg Txhiaj Xeeb coj cov hluas no mus ces cov hluas plees lauj. Yawg Txhiaj Xeeb tus vauv ces tsuas ntshe nyuam qhuav muaj thaj tsam li 18 19 xyoos xwb, ho yawg Txhiaj Xeeb tus tub los ntshe tsuas sib lawj liag li ntawd xwb. Ces lawv mus ces lawv mus pw kiag sab roob Phuv Hauv ntxees kiag mus rau sab uas tiaj Thooj Vaim ntawd ces ze lawv mus ntawd ces lawv yeej siv tus dej Naj Vaim xwb ntag no mas ces ze kiag rau ntawm tus dej Naj Vaim ces lawv mus pw rau ntawd. Ces hmo ntawd lawv mus txog ces lawv mus tua tau nas tau noog los mus ua hmo noj tag xwb ces tsaus ntuj lawv ua tsis tau dab tsi ces tag kis lawv pw ib hmo ntawd tag kis sawv ntxov ces yawg Txhiaj Xeeb txawm hais rau yawg Txhiaj Xeeb tus vauv thiab tus vauv tus kwv uas yog yawg Txhiaj Xeeb tus vauv yau ntawd hais tias, Vauv na, hnub no ces uas niag vauv yau wb yuav raws dej Naj Vaim tso wb mus saib seb cov txiv toov laj los mus rau cov txiv uas nyob raws tus ntug dej Naj Vaim no ho puas txi, seb puas muaj tsiaj noj li cas tso. Koj thiab dab laug neb mus lawm pem taw roob puag hauv kom kawg nkaus lub tiaj thooj vais no seb puas muaj xyoob khim thiab ho puas ntsib tsiaj li cas na. Tso vauv yau wb yuav raws tus dej Naj Vaim no mus saib seb cov txiv toov laj thiab cov txiv uas txi raws sab ntug dej Naj Vaim seb puas txi los yog hais tias txi ces txaus zov los peb yuav mus zov, ho txaus mus kab los peb yuav mus kab. Yawg Txhiaj Xeeb txawm hais li no rau yawg Txhiaj Xeeb tus tub thiab tus vauv nkawd ces nkawd txawm hais tias ua li los ua li ces lawv noj tshais tag lauj. Noj tshais tag ces nyias txawm mus nyias lawm. Yawg Txhiaj Xeeb tus vauv tus kwv uas yog yawg Txhiaj Xeeb tus vauv yau ntawd thiab yawg Txhiaj Xeeb nkawd txawm raws dej Naj Vaim mus rau sab puag taw roob uas Phu Npoos lawm ho yawg Txhiaj Xeeb tus vauv thiab tus tub uas nkawd ob yawm yij yawm dab ntawd ces nkawd raws sab roob uas puag hauv ntawd, raws sab ntug thooj vaim ntawd mus rau puag pem taw roob puag hauv puag sab ces kaum tiaj thooj vaim lawm no na. Ces yawg Txhiaj Xeeb nkawd mus ces nkawd kuj yog mus saib txiv saib chaw tua nas tua noog xwb ho nkawd tsis tua dab tsi. Ces yawg Txhiaj Xeeb tus vauv thiab uas tus tub ntawd nkawd mus rau sab puag taw roob uas puag hauv sab ntug tiaj thooj vaim ntawd ces nkawd txawm mus pom ib tauv xyoob khim mas cov txiv xyoob ntawd mas siav siav tag kev li. Tiam sis ua cas nkawd mus zov ib nyuag pliag yeej tsis muaj tsiaj los li ntag no na. Ces nkawd twb zov tau ntshe thaj tsam li 2 xuab moos 3 xuab moos kiag yeej tsis muaj tsiaj los li. Tiam sis mas dhau plaws ntawd ces txawm hnov zoo li xyoob khim mas ntaug nqaj to los ho hnov rib ruaj rib ruaj npaum nkaus tsiaj loj los ntag. Ces thaum no ces tus dab laug twb hais rau tus yawm yij hais tias, Yawm yij, ua cas nrov heev luaj no, ntshe wb mus tsev pob, tsis tau luag pob. Ces yawm yij txawm hais rau dab laug tias, Dab laug, tsis ntshai os, cov nrov nrov li no liab xwb os. Ces tus dab laug thiaj hais rau tus yawm yij tias, Yawm yij, kav liam, txiv twb hais tias tua tsis tau liab tau cuam no ces yog cov no yog liab xwb ces wb mus tsev. Rau qhov thaum ntawd mas tus dab laug nws twb yeej tsis tshua tau luag lawm no na, ces nws thiaj taij tus yawm yij kom los mus tsev. Ces tus yawm yij txawm hais rau dab laug hais tias, Dab laug, cas nej yuav ruam ua luaj na? Tej liab tej cuam no puav leej yog nqaij tag nrho tsis ntshai os, los ces muab qha tsuag tsuag xwb ntag hos, ua cas nej yuav mus ntshai ua luaj no? Tswv luag lam hais luag nyob luag vaj luag tsev zoo li zoo, luag yuav mus tuaj txog pem hav zoov no koj muab tua tag, koj txhob ev tej pob txha tej taub hau mus tsev xwb, qha nqaij liab ploog mus xwb, nom tswv luag yeej tsis paub na. Ces tus yawm yij txawm yws yws li no ces dab laug ua tsis tau tes ces dab laug thiab yawm yij nkawd txawm zaum tos. Ces nyob rau ntawm qhov nkawd zaum ntawd no ces ua lub niag hauv paus ntoo zoo li niag hauv paus ntoo kub hnyiab tsis tsawg ho dam ntsis lawm, tiam sis lub hauv paus ntoo ntawd siab siab thiab loj loj no na. Ces nkawd txawm zaum nti sab pem qaum hauv paus ntoo. Ces ua cas nyob rau ntawm qhov nkawd zaum ntawd mas tig rau sab qaum hauv paus ntoo lawm ces nce toj lawm no na. Cov tib pliag xwb ces cov ntawd ces nrov nthij nthaj nthij nthaj npaum nkaus li uas leej twg txhob txwm tsoo xyoob tsoo ntoo pem los ntag. Tus yawm yij yeej paub zoo zoo hais tias cov no mas yog liab xwb xwb ntag no na. Ces nkawd yeej npaj phom zoo zoo, nkawd zaum ntawd ces yeej lam cum dig ntag no tiag. Ua cas txawm siv pom los tib pab liab dub los pem los ntag no na. Tib pab liab dub ho, cov niag liab dub ntawd mas plhu yeej li liab thiab no na. Ces pab liab dub ntawd mas plhu liab poob los pem los ces cov loj mas lawv qab na, ho cov me ces ua ntej ces tus yawm yij txawm hais rau dab laug tias, Dab laug na, txhob maj tua cov me na, tsom tus loj tshaj plaws tua xwb na. Liab mas tus me mas los ua ntej xwb, tus loj mas, tus uas loj tshaj plaws, tus txiv thais loj tshaj plaws mas los lawv qab xwb, mas wb tsom tus loj tshaj plaws xwb. Ces thaum no nkawd ob yawm yij yawm dab nkawd yeej tsis tua li ntag, cov me los dhau tag, cov liab ntawd mas coob tsis coob li no lauj. Cov me los dhau tag lauj, ces tus nram qab kawg nkaus ces tib tug txiv thais mas loj tsis loj ho dub nciab ho ntsej muag mas liab ploog xwb ntag no lauj. Ces tus yawm yij saib zoj tus no lawm ntag lauj. Ces thaum ntawd mas tus yawm yij nqa rab phom uas kas xes no na, ho tus dab laug ces nqa rab luj kaub. Ces tus yawm yij thiaj li qais hlo rab kas xes rau ces tib teb rau ces tus txiv thais liab pem ces ntog nrov poog pem lauj. Ces cov ces sib tu khiav ces dhia mas tsis paub hais, hav xyoob mas nrov nqag to rau puag hauv tiaj uas thooj vais lawm xwb ho. Cov me nyuam liab mas quaj nij nij naj naj khiav lawm xwb, quaj tij tij txej txej lawm xwb ces thaum no ces tus yawm yij thiaj li tawm kiag mus khaws nkaus tau tus txiv thais liab ntawd mas loj tshwm loj li ntag no lauj. Luaj nkaus cov me nyuam uas twb muaj li 5 xyoos tej lawm ntag, tib tug dub nciab mos sab plhu mas liab ploog mas txaus txaus ntshai kawg nkaus. Tiam sis mas thaum ntawd tus yawm yij tua hauv pliaj ces yeej xa ua nws sab nraum xwb qwb ces khoob kiag ib lub qhov ntshe yuav luag hauv ntiv taw xoo ntag no lauj. Ces tua tau tug txiv thais liab mas loj tsis loj lauj. Koj ib leeg es mas zoo li twb tseem sab thiab ces nkawd thiaj li uas txiav tsuag tsuag kav theej coj los muab pav tsuag tsuag muab nog kiag ces nkawd txawm zov ib nyuag pliag ces koog txiv xyoob khim ntawd tsis muaj tsiaj los li lawm. Ces nkawd thiaj li raws taw roob uas phu hauv ntawd raws tus ntug tiaj thooj vais ntawd mus deb lawm thiab ntag no no, yeej yuav luag kawg tus ntug tiaj thooj vais ntawd ces muaj tib koog txiv xyoob khim ntawd xwb. Ces nkawd thiaj rov qab los, ces nkawd thaum nkawd los mas nkawd ho txiav sab uas tiaj thooj vais los lawm, nkawd ho tsis los raws taw roob lawm. Ces nkawd los hla lub tiaj thooj vais ntawd ces nkawd twb los pem qhov uas nkawd tua tau tus liab pem los ntshe ib nyuag pliag thaj tsam li 1-2 kilomev ntawd lawm thiab ces nkawd txawm los mus pom ib tsob txiv xub tshuaj siav siav tag kev mas tsob txiv xub tshuaj ntawd mas tsis paub hais li, qav mab qav liab qav nas li mas heev tsis heev li ntag ces ob yawm yij yawm dab no thiaj li hais tias, tsis pom xyoob khim ces wb rov qab mus nram tsev tso seb txiv nkawd tua puas tau dab tsi thiab nkawd ho puas pom txiv dab tsi, yog hais tias tsis pom ces peb rov qab tuaj mus zov tsob txiv xub tshuaj no xwb. Koom xwm xwb xwb li ntag. Mas thaum ntawd nkawd los mas tsob txiv xub tshuaj ntawd mas tsiaj yeej noj heev tawv mas liab vog xwb ntag no lauj. Ces thiaj cia siab heev ces thiaj li ev tsuag tsuag tus liab ntawd mus rau nram chaw lauj. Ces ev mus txog rau nram chaw nrad ces tus yawm yij yau uas yog tus yawm yij ntawd tus kwv thiab yawm txiv nkawd ho tsis tau los. Ces tshaib tshaib plab ces nkawd txawm mus ua mov tej noj tag ces thaum ntawd thaj tsam tav su dua kiag twb yuav txog rau thaj tsam 2 moos ntawd lawm ntag no na. Ces tus yawm yij txawm hais rau dab laug tias, dab laug, sab sab ces txhob rawm muab niag liab ko tseev tso, wb so me ntsis tos seb txiv nkawd puas los es nug seb nkawd ho puas pom txiv li cas. Es yog hais tias nkawd tsis pom no ces peb lam mus zov tsob xub tshuaj pem xwb. Ces nkawd txawm sab sab ces nkawd txawm pw. Ces thaum ntawd mas tus dab laug yeej tsis tau tsaug zog heev no na, tiam sis tus yawm yij tsaug tsaug zog. Ua cas tus dab laug ntsia zoo li yog tus liab nrad sawv ntag no. Xyov yog nws ua nws qhov muag txaij xwb los xyov ua cas ntsia zoo li yog tus liab sawv ntag. Tiam sis mas nws pua kiag qhov muag los ntsia tseeb tseeb tus liab nws yeej nyob nws li qub. Rov qab zoo li uas koj yuav tsaug zog yuav tsaug zog, yuav qi muag yuav qi muag, ntsia zoo li tus liab nrad sawv thiab ntag. Ces thaum no ces tus dab laug thiaj poob siab tham hais tias, tsis kawg los, txiv lawv twb hais tias kom txhob tua liab, cas wb cia li lam tua liab cas txawv ua luaj no. Ces thaum ntawd tus dab laug thiaj li sawv tsees los mus lauj kiag tus yawm yij rab kas xes coj los puag kiag rau ntawm uas ncej puab coj los tso kiag rau ntawd ces dab laug ntsia zoo tus liab ces tus liab nws yeej tuag nws lawm tiag, tiam sis mas niag liab ntawd ces plaub ntev ntev ces tuaj tej nthwv cua dhau plaws ces cov plaub pheej co qig txoog qig txoog. Ces tus dab laug thiaj xav tias, ab, ntshe tsis yog kuv yuav tsaug zog, ntshe kuv pom cov plaub nrad co xwb es kuv cia li pom li ntawd xwb los yog ua cas ne. Dab laug txawm xauj xauj ntsia ntsia ib pliag, niag liab nws yeej tuag nws lawm tiag, muab phom muab uas txhab khaum phom coj mus tshum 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 los yeej tuag lawm. Dab laug rov qab los pw, rov qab pw zoj ua kiag qhov muag uas qi kiag es tab tom yuav tsaug zog ntawd xwb, ces txawm sim ntsia zoo li tus liab nrad sawv txawm sim nti nti lawm ntag no lauj. Ua tsis khwv, dab laug thiaj li rov qab sawv tsees, zaum ntsia npaum cas los tus liab yeej tsis nti li. Ces dab laug thiaj li xav tias, ua tej laus hais tias muab hlau kub nkaug, uas ya tsiaj uas txawm yus tua tuag tsis tuag los koj muab hlo kub nkaug ces yuav tsum tuag, txawm yog dab tej los yuav tsum tuag li. Ntshe uas tej zaum mas tsis tshua tau luag lawm ces dab laug thiaj li xav hais tias mus rauv taws tso muab rab riam hlawv coj los mus nkaug no na. Ces tus dab laug ntawd thiaj li sawv los mus rauv taws ces tus yawm yij ho hnov ces yawm yij ho hais rau dab laug tias, Dab laug, ua cas koj rauv taws dab tsi na, koj tsis sab los ua cas koj tsis so? Dab laug txawm hais rau yawm yij tias, Zoo li uas kuv tsis tshua sab ces cia kuv muab rauv taws tso muab niag liab ntawd hlawv muab tseev tso es ib pliag txiv nkawd los ces peb muab qha tsuag tsuag tso peb mus dab tsi los thiaj li uas tau zoo mus thiaj li tsis tshuav tsiaj nyob ntawm no ces thiaj li tsam ib pliag tsiaj tej lam lwj thiab nqaij tej ho tsis zoo lawm thiab ces muab qha tsuag tsuag tso. Dab laug txawm hais no rau yawm yij. Ces tab tom thaum tus dab laug nyuam qhuav muab taws ntsaub ntsaub pib ciaj kiag xwb ces yawg Txhiaj Xeeb thiab tus yawm yij yau nkawd txawm los txog lawm. Ces yawg Txhiaj Xeeb los mus pom zoj tus liab ntawd ces yawg Txhiaj Xeeb thiaj li hais rau nkawd tias, Ua cas neb mus yos qhov twg neb ho pom tus liab loj luaj? Twb hais rau peb tias kom peb txhob tua liab no ua cas neb ho tua? Ces niag yawm yij uas yog tus vauv ntawd thiaj hais rau yawg Txhiaj Xeeb hais tias, Txiv, tsis ntshai os, peb yeej tua tua kawg cov liab no, nyaj nyob deb deb thiab ces peb muab qha zoo zoo mam nqa mus tsev nyaj nom tswv tsis hais. Ces txawm hais li no rau yawg Txhiaj Xeeb ces saib ua tsis tau tes li cas los yog tus vauv xwb ces tsis pom qab cem. Ces yawg Txhiaj Xeeb txawm ua twj ywm, thiab yawg Txhiaj Xeeb los yawg kuj tsis paub hais tias yog tej laus lawv txwv tsis pub tua liab nyob rau lub roob hav uas Thooj Vaim thiab lub roob Phuv Hauv thiab uas sab uas dej Naj Vaim rov rau sab dej uas roob Phuv Npoos ntawd mas, vim yog hais tias thaum ub muaj dab phim nyuj vais tej laus yeej ntsib ntsib lawm, ces lawv thiaj li tsis pub tua, lawv thiaj caiv cov liab cov cua no no na. Tiam sis yawg Txhiaj Xeeb ho tsis paub ces yawg Txhiaj Xeeb kuj tsis pom qab hais tias kom lawv los tsev lauj. Ces lawv txawm los mus zaum sib tham ces tus dab laug txawm cia li tsis nco qab muab rab riam hlawv mus nkaug tus liab lawm no na. Ces lawv pheej los mus sib tham hais tias ua li mus nrhiav txiv li cas li cas puas muaj txiv ces yawm txiv uas yog tus yawg Txhiaj Xeeb no nkawd mas nkawd mus rau puag pem hauv dej ces yeej muaj muaj txiv toov laj mab tej yeej noj noj thiab ho tus yawm yij thiab tus dab laug nkawd los nkawd mus rov rau sab puag pem taw roob Phuv Hauv puag pem ces kaum uas hav Thooj Vaim ntawd ces kuj yog pom tib tau xyoob khim ntawd xwb tsis muaj tsiaj kov li, tsuas pom mus phoom tau pab liab ntawd ces tua tau niag liab ntawd xwb ces ntshe pab liab ntawd ntshe twb yog hla los mus noj txiv xub tshuaj xwb no na. Ces nkawd txawm qhia rau yawg Txhiaj Xeeb hais tias wb pom ib tsob txiv xub tshuaj mas nas thiab mab thiab liab mas noj heev tawv mas liab vog xwb ntag. Yog peb tsis mus zov sai mas ntshe yuav tag sai yuav dua sai tsob txiv xub tshuaj no. Ces nkawd txawm qhia li no rau yawg Txhiaj Xeeb nkawd ces yawg Txhiaj Xeeb txawm hais tias, yog neb qhov uas neb mus los twb muaj thiab ces pem uas dej Thooj Vaim rau dej mas yuav kom muaj muaj mas kuj tsis muaj na, tiam sis mas yog hais tias ib chim vauv wb mus kab raws kev no mas muaj xwb xwb ntag. Yog vauv yau wb mus mas yuav tsum, yog yuav tsis kom tau, yuav kom uas tau tua ntau ntau mas tej zaum yuav tsis npaum ntawd, tiam sis mas ib ob phom mas tau xwb xwb na. Ces yawg uas Txhiaj Xeeb txawm hais li no rau tus yawm yij thiab tus dab laug nkawd, hais li ntawd rau uas yawg Txhiaj Xeeb tus vauv nkawd. Ces yawg Txhiaj Xeeb tus vauv txawm hais rau yawg Txhiaj Xeeb tias, ua no mas txiv, uas yog hais tias neb hais tias sab pem los muaj thiab no ces cia ib chim dab laug wb twb ob leeg lawm ces wb mus zov tsob xub tshuaj, ho neb ces neb rov qab mus kab raws uas cov txiv uas neb pom. Tus vauv txawm hais li no rau yawm txiv ces yawm txiv txawm hais tias ua li los ua li, mas ib chim mas neb mus mas ua tib zoo saib na, ua tib zoo xyuam xim. Tej laus ib txwm caiv caiv ub no ces neb yuav tsum tau caiv li tej laus thiab thiaj li yuav ua dab tsi los thiaj li ua tsis yuam kev. Yawg Txhiaj Xeeb txawm hais li no rau tus vauv thiab tus tub nkawd tag ces tus vauv txawm hais tias ua li los ua li, nyaj yuav tsis ntshai thiab, ua dab tsi los mas ua tib zoo saib ces tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Ces lawv txawm los mus so ib nyuag pliag ces tav caij thaj tsam li nas pib tuaj lawm ces yawg Txhiaj Xeeb tus vauv thiab tus tub nkawd txawm mus rau lawm puag pem tsob xub tshuaj lawm. Ces yawg Txhiaj Xeeb thiab tus vauv yau nkawd no ces tseem tsis tau tsaus ntuj ces nkawd tseem tos ib pliag kom tsaus ntuj tso nkawd mam li kab kiag tom dej uas Naj Vaim tod mus rau puag pem hauv qhov uas nkawd tho kev mus txog pem ces saib puas pom li cas ces nkawd mam rov qab kab los ntawd na. Ces thaum no ces ob tug yawm yij yawm dab nkawd mus txog rau lawv pem tsob txiv xub tshuaj ces nkawd yeej mus ua chaw zoo ib leeg zov ib sab ntag. Tus yawm yij ces yawg yeej nyob rau sab tom no, sab laug. Tus dab laug ces yawg yeej nyob rau sab xis kiag ntawm tsob xub tshuaj ntawd ntag. Ces ob yawm yij yawm dab nkawd tuaj thaum ntawd ces tus yawm yij mas nws yeej tseem nqa rawv rab xes kas xes thiab nqa rawv tib rab phom Hmoob, ho tus dab laug ces nws yeej nqa rawv tib rab lauj kaub. Ces nkawd ob yawm yij yawm dab ntawd nkawd twb tuaj mus tua tua nas tua tua tsiaj twb ntshe twb tsaus ntuj zuag lawm ntag no na. Ces nkawd ob yawm yij yawm dab los kuj txawm tsis hais tias tsaus ntuj lawm thiab ces uas ob leeg los mus zaum ua ke tso, hnov tsiaj tuaj li cas ces mam li ob leeg kab ntawd xwb hos tseem nyias zaum nyias li qub no na. Ces nkawd yeej nyias zaum nyias yeej tsis taws teeb li ntag, yog tsis hnov tsiaj tuaj noj txiv tsis hnov tsiaj los ces nkawd yeej tsis taws teeb li ntag no na. Ces koj los koj yeej zaum koj ntsiag twb to, ho kuv los kuv yeej zaum kuv ntsiag twb to lauj. Ces nyob nyob ib pliag thaj tsam 8 moos tsaus ntuj kiag lawm ntag lauj. Ces thaum ntawd ces tej nas ntsooj tej los pib tuaj lawm, ho mab tej cov tuaj los yeej pib tuaj lawm ntag no na. Ua cas txawm cia li hnov rov qab nrov zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag pem uas yav uas pem hauv puag pem tiaj thooj vaim los ntag lauj. Ces thaum no ces tus yawm yij yawg yeej xav kiag lawm hais tias zaum no mas yuav tsum yog tsiaj loj los xwb xwb li ntag. Ces yawg thiaj li nkaug kiag mos txwv rau hauv rab kas xes lawm ntag no na. Ces hais li ntawd mas tus dab laug nyob tod mas xyov yog tus dab laug tsaug zog lawm los xyov yog ua li cas tus dab laug yeej tsis hnov li ntag no. Ces tus uas yawm yij nyob tom no ces nws yeej mloog rawv los zoo li yeej nrov thib rhuaj thib rhuaj thib rhuaj thib rhuaj pem los ntag. Ces nws yeej npaj phom tej zoo zoo thaum twg ntxim li koj tsom kiag teeb es tib nkawg qhov muag ntawd lawm ces nws mam li rau ntua rau xwb ntag no na. Ces ntshe yog tus dab laug tsis hnov lauj, ces tus yawm yij nws yeej mloog rawv lub suab ntawd yeej hnov zoo li ri ruag ri ruag ri ruag los, ces twb mloog los ze ze lawm ntag no na. Ces tus yawm yij thiaj li taws kiag teeb tso seb puas pom no, ua cas tso kiag rau pem qhov uas hnov ri ruag ri ruag pem los, ces taws kiag teeb rau ces ntsiag kiag lawm. Tiam sis mas yeej tsis pom li ntag no na. Tiag tiag yog tsiaj los hmo ntuj li ntawd mas tsis hais yog tus tsiaj dab tsi li, koj tsom teeb rau xwb ces koj yeej pom qhov muag ci quv tod lawm. Tiam sis mas tus ntawd ces koj tsom rau ces tsaus nti xwb tsis pom dab tsi li. Ces tus yawm yij txawm tsis cia li hais tias tsis pom lawm ces kav liam ho. Tus yawm yij txawm maj mam tsom pem los nram no ces tus dab laug zaum tod no na, ces tus yawm yij txawm tsom kiag los pom tus dab laug lub qhov muag ci quv tod ces pom tib laim xwb no, tus dab laug twb yeej tsis ntsia no na. Ces ua cas tus yawm yij txawm cia li xav zoj hais tias zaum no ces tus tod ces yog ntag. Tus yawm yij thiaj li nta hlo phom rau, thaum ntawd mas tus dab laug tsis ntsia lawm ces tsuas pom tib thooj dub lug tod xwb ces tus yawm yij rau ntua rau tod ntag. Ces tus yawm yij rau ntua rau ces tib teb rau ces ho zoo rau qhov hais tias ntshe yog dab pab thiab los xyov yog ua li cas. Thaum tus yawm yij tua kiag ntawd ces yawg sab tes lub niag teeb muab npuab rau rab phom kas xes ces rab kas xes mam loj loj, ces dav dav ces yawg tua tsis tag ces lub teeb tib plam ib theem ntawd ces thaum ntawd yawg sab tes tshee kiag ces tsis raug tus uas dab laug tod ntawd na. Ces tua tag nrho li ntawd ces tus dab laug thiaj li qw tawv tawv tod hais tias, Ua cas yawm yij koj tua kuv dab tsi? Ces thaum no ces tus yawm yij thiaj li saib zoj, yog tus dab laug xwb lauj. Ces tus yawm yij mas ntshai tsis ntshai li, tus yawm yij thiaj li tawm plaws mus ces mus saib kiag ntawm tus dab laug ib sab, yuav luag raug ntag no na. Kiag ntawm tus dab laug zaum ntawd ces ib kiag ib tsob xyoob, qhov ntawd mas muaj ib tsob xyoob tuam tswm ces ib kiag ntawm tus xyoob tuam tswm ntshe luaj nkaus plab hlaub ntag ces tib teb tus xyoob tuam tswm ntawd tawg tag nrho. Ces tus dab laug mas tshee nkuj nkaws tod ces tus yawm yij mus txog ces ob tug yawm yij yawm dab ces ua ntsej muag tuag tag. Ces tus dab laug thiaj hais rau yawm yij tias, Ua cas yawm yij koj tua dab tsi ua cas koj tua kuv? Ces tus yawm yij thiaj tias, Dab laug, thov txim os, tsis yog kuv tua koj. Pom tas koj tsis hnov tsiaj los los ua cas kuv twb hnov los rig ruag rig ruag rig ruag los ntawm no, es kuv thiaj li tua. Thaum no ces tus yawm yij thiaj hais rau tus dab laug tias, Dab laug lauj, tsis tau lawm, zoo li no lawm ces xuas lawm ces wb rov qab lauj. Ces nkawd thiaj li los ces tus dab laug npau npau taws ces tus dab laug cia li tsis nqa nws rab phom lawm no lauj. Ces nws cia li khuam rab phom kej thiab tus dab laug, tus yawm yij tsis nqa nws rab phom lawm ces tus uas yawm yij cia li khuam nws rab phom kej thiab tus dab laug los thiaj khuam rab lauj kaub lawm xwb ces nkawd los lauj. Ces nkawd los mus txog nram chaw, ces nkawd los mus nyob nram no tos tus yawm txiv, tus yawg Txhiaj Xeeb no thiab tus yawm yij yau no na. Ces nkawd los mus pw nram no ces tus yawg uas Txhiaj Xeeb thiab tus yawm yij yau nkawd mus rau lawm pem uas tus dej uas Naj Vam no mas nkawd mus ces nkawd yeej tsis ntsib dab tsi li ntag no na. Ces nkawd thiaj li txawm rov qab kab raws tus dej uas Naj Vam ntawd nqis hav los rau puag nram lawv lub chaw nram no. Ces nkawd los twb tsis tau txog ntawm nkawd lub chaw no lawm, twb tsis tau txog ntawm uas lub chaw uas thaum lawv mus ua es lawv pw ntawd ces ua cas nkawd los mas pom cov pob zeb uas tsis ploj dej es tej nyob tim ntug tej, tej lub uas luaj nkaus cov lauj kaub Nyab Laj ib ces yeej pom uas zoo li dab tsi yeej tsuj mas dej mas yeej npliag nplaws npliag nplaws dhau lawm li. Ces thaum no ces nkawd txawm xav hais tias tsam ib pliag muaj tsiaj ua nkawd ntej tsis deb xwb ces nkawd txawm maj mam tso teeb mus ntag no no. Ces ua cas thaum ntawd mas dej ces muaj tej ntu ntxhov ho tej ntu ces kuj tsis ntxhov thiab, tej ntu ces kuj pom khoob lug rau nrad ces ua cas nkawd kab kab los txog ntawm lub hauv paus txiv quav nees kiag ntawm uas ntug dej ces nkawd tuaj sab tim no tsom rau tid, ua cas tib laig qhov muag ci quv tid tuaj rau nkawd ces thaum ntawd nkawd yeej tsom pom zoo zoo ntag no no. Tsom kiag tim no tuaj yeej tsis pom kiag hais tias lub ntsej muag yog leej twg, tiam sis mas tus neeg uas koj ib txwm paub ces koj tsom kiag teeb pom tej ntawd xwb ces koj yeej paub hais tias yog tus no. Ua cas nkawd tsom kiag teeb li ntawd rau xwb ces paub kiag hais tias yog yawg Txhiaj Xeeb tus tub ntag, yog uas tus dab laug uas nrog tus yawm yij nkawd mus rau puag pem uas taw roob puv hauv pem sab uas tiaj uas Thooj Vaim pem ntag. Ces thaum no ces yawg Txhiaj Xeeb txawm tso hlo phom tsis taw rau lawm ces yawg Txhiaj Xeeb txawm rov qab yoj yoj teeb rau seb yawg puas yoj teeb tid tuaj. Ua cas thaum uas yawg Txhiaj Xeeb yoj kiag lub teeb tag nrho ntawd ces thaum lub yeem teeb rov qab tus kiag ces paub li lawm tsis pom li lawm ntag. Ces thaum no ces yawg Txhiaj Xeeb nkawd txawm hla kiag dej los mus rau sab tim ntug tim no, yeej npliag nplaws ntag no no ntawm lub hauv paus txiv quav nees ntawd. Ces dhau plaws ntawd nrad ces txawm cia li tsis pom lub pob zeb uas ntub ntub ntawd li lawm ces ua cas txawv luaj, puas tas nkawd ntsia sab tim tuaj ces yeej yog kiag yawg Txhiaj Xeeb tus tub uas yog tus dab laug ntawd ntag. Ces yawg Txhiaj Xeeb nkawd thiaj li ceev rooj tsis kam li lawm, ceev rooj los mus rau nram chaw tsam ib pliag nram chaw no lam muaj xwm ntag ntawd no. Ces nkawd thiaj li los ces los ceev rooj ceev rooj ces los mus txog ntua nram chaw ces ob tug me nyuam nkawd twb, ob tug yawm yij yawm dab nkawd twb los mus pw nram no tos nkawd. Nkawd los txog ces nkawd mam li tsa ob tug yawm yij yawm dab nkawd ces nkawd twb los mus muab niag liab ntawd tseev, twb muab qha tag, twb muab cov nqaij ib co coj los mus hau rau hauv lauj kaub, tiam sis mas nkawd ho tsis tau noj hmo ces tos yawg Txhiaj Xeeb nkawd los rau sawv daws mam noj hmo no na. Ces yawg Txhiaj Xeeb nkawd mam li los mus tsa uas ob yawm yij yawm dab ntawd sawv los noj hmo ces ob yawm yij yawm dab ntawd nkawd sawv los ces nkawd mam li los mus qhia rau yawg Txhiaj Xeeb tias, tag kis ntshe peb yuav tau mus tsev lawm xwb lauj. Ua cas hmo no wb mus zov txiv xub tshuaj pem txawv txawv tas kev li. Ces thaum no ces yawg Txhiaj Xeeb mam li nco dheev txog hais tias, yog hais tias ob tug me nyuam no pom li no thiab ces wb twb pom thiab ces ntshe yog tib qho lawm ntag lauj. Ces yawg Txhiaj Xeeb mam kom nkawd tham qhia ces nkawd mam li tham hais tias tus yawm yij tua ib teg yuav luag raug tus dab laug ntag ntawd no. Ces yawg Txhiaj Xeeb hais tias yog lawm lauj, puas tas wb los pem los twb pom dab laug, twb pom uas koj dab laug nyob pem thiab zoo li xyov yuav pom tus ub tus xyw xwb los xyov yuav ua cas, kav tsij tag kis sawv ntxov ces peb kav tsij cuab tib ntxo xwb. Ces lawv noj hmo tag nrho ntawd xwb ces lawv txawm pw ntag, sab sab ces pw. Ua cas yawg Txhiaj Xeeb mas yawg yeej dab ntub nyiam ntsais no no ces lawv pw kiag ib pliag qhov cub tuag tag xwb ntag. Cas zoo li yeej hnov leej twg pheej nti rhuaj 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 rhuaj, yuav kom yog uas nrov nrov mas kuj tsis npaum ntawd ho, tiam sis mas yeej yog hnov zoo li uas koj pw es koj yeej tsis tsaug zog li, koj yeej ntxeev mus ntxeev los rhuaj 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 tsuam tej nplooj qhuav ntawd. Pheej nrov li ntawd ces yawg Txhiaj Xeeb txawm sawv los mus rau taws. Thaum yawg Txhiaj Xeeb rauv taws tau qhov cub ceg lam lug lawm, ntsia tsis muaj leej twg nti li thiab, thiab yeej tsis muaj dab tsi nrov li. Tiam sis thaum uas yawg Txhiaj Xeeb rov qab mus pw kiag es lub qhov cub tuag kiag ntawd ces yeej hnov rhuaj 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 li ntag ntawd. Rov qab ua ntawd koj rov qab sawv los mus rauv taws rau tag, qhov cub rov qab ceg lam lug tsis muaj twg nti li thiab. Ces zaum peb kiag ntag no na, yawg Txhiaj Xeeb thiaj li sawv los ces yawg kuj tsis yog los mus rauv lub qhov cub kom ceg lam lug li qub lawm ho, yawg sawv los mus muab cov hluav taws tej kho muab ntsaub rau kom ciaj tsis tsawv kom koj yeej pom nyuag pes dog pes dig xwb ntag. Ces yawg txawm nkaum kiag nram uas qab qhov cub muaj ib lub nyuag pob zeb dawb loj nyob nrad ces yawg txawm pliab kiag rau nrad xauj pem uas ib cheeb tsam pem no seb yog ua cas no. Ua cas yawg xauj kiag tuaj tib pliag ces rov qab nrov npaum qub ntag no lauj. Nrov ces yeej nrov rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj li qub. Yawg mam ua tib zoo ntsia no, tib sab tes mas rau mas ntev tsis ntev, hauv plaub mas ntev tsis ntev lub cev pem uas thaum ntawd lawv pw ces lawv txiav nplooj tej los mus npog lawv lub tsev ces lawv yeej tsis xov li no, lawv cia li txhos kiag ob tug ncej tuam kiag ib tug qhab ces tuam kiag cov qhab ntoo rau hauv av ces txhos kiag xwb ces vov nplooj puag hauv av tuaj mus ti nkaus saum qaum tsev xwb ces sab tes ces pem qaum tsev pem tuaj mus xuas cov me nyuam pem mas tsis paub hais lauj, sab niag tes los mus raug cov uas nplooj pem ces yeej nrov rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj no ntag no lauj. Ces tsis tau, yawg Txhiaj Xeeb yuav tua los ntshai tsam ces raug cov me nyuam thiab ces yawg Txhiaj Xeeb thiaj li qhi nqho ntawd ntag no lauj. Pam tseeb tus sim zeej tus dab tsi ua cas yuav mus tsis paub txaj muag li, luag pw luag vaj luag tsev ua cas yuav lam tau lam los mus ua dog ua dig li no. Ces yawg Txhiaj Xeeb thiaj li nthe tag nrho ntawd tas tsuag tsuag ib tug twm taws coj los mus khij tsuag tsuag, thaiv kiag lawv lub tsev tag nrho, thov kiag dab vaj dab tsev rau tag nrho ntag. Ces yawg Txhiaj Xeeb thaum uas nthe nqho li ntawd ces lawv sawv daws sawv los ces yawg Txhiaj Xeeb mam li tham qhia rau lawv tag, hmo ntawd lawv tsis pw li ntag no lauj. Ces lawv nyob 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 twb thaj tsam li 5 moos kaj ntug txoog ces lawv mam li sawv kev los mus tsev. Ces thaum no lawv khiav los mus tsev lauj los ces lawv los mus nce sab uas phu hauv ntawd ntag no na. Ces los ces lawv yeej ev cov nqaij liab ntawd thiab ntag ces ho tso tus dab laug ntawd lawv qab tshaj plaws no na. Ces lawv los ces nce lub roob phu hauv ntawd mas nce nce toj ces yawg Txhiaj Xeeb yog tus ua ntej, ho tus dab laug tus yawm yij yau mas yog tus lawv kiag yawg Txhiaj Xeeb qab, ho nkawd ob yawm yij yawm dab ces lawv qab, tus dab laug ua ntej ib pliag, tus yawm yij lawv qab ib pliag, tus dab laug lawv qab ib pliag, tus yawm yij ua ntej ib pliag ces nkawd yeej sib pauv li no ces nkawd yeej ev rawv nkawd tus liab ntawd no na, yeej muab tej taub hau tej tes taw tej pov tseg tag ev cov nqaij xwb. Ces lawv los ces nce lub roob ntawd ntxhab ces los mus so ces tus dab laug mas yawg txawm so rau nram hav tshaj plaws. Ces thaum uas lawv los mus zaum so ces tus twg los tus nkees nkees lauj ces lawv txawm nyias zaum nyias ces nyias txawm xuas taub hau theeb rau nyias lub hnab ces nyias puag nyias phom ces koj los zoo li koj tsaug zog, kuv los zoo li kuv tsaug zog. Ces thaum no ces so ib pliag ces yawg Txhiaj Xeeb mam li hu lawv hais tias mus, peb twb so ib nyuag pliag lawm thiab ces rov qab mus. Ces lawv txawm rov qab nce toj ces thaum ntawd koj los sab kuv los sab, kuv tsis nco ntsia koj koj tsis nco ntsia kuv no na ces nyias txawm sawv nyias los. Ces yawg Txhiaj Xeeb lawv mus lauj ces lawv tsis nco qab ntsia tus dab laug ntawd ces dab phim nyuj vais twb muab tos nram qhov thaum mus zaum ntawd lawm ntag no lauj. Ces lawv los ces lawv nce los ces sab sab koj los yeej tsis tham lus rau kuv ho kuv los yeej tsis tham lus rau koj thiab ces lawv los ces los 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 twb ib pliag ntev loo lawm ntag, tiam sis mas ho nce plas toj ntawd tsis tau nto ces lawv txawm zaum so dua. Ua cas tus dab laug los tsis taus li lawm. Ces yawg Txhiaj Xeeb lawv thiaj li uas zaum so ntawd tos tus dab laug ntag na. Ces so tos ib pliag ntev loo tsis pom tus dab laug uas yog yawg Txhiaj Xeeb tus tub ntawd los li lawm lauj. Ces thaum no ces lawv yeej tos ntev lawm ntag, ntxim li yog hais tias tus dab laug los mas yeej los txog lawm ces yawg Txhiaj Xeeb lawv mam txhawj ces lawv mam rov qab nqis saud los lauj, mam nqis los mus txog ntawm lawv qhov chaw uas lawv so ntawd ces los txog rau ntawd ces tus tub uas yog tus dab laug ntawd ces pw tib tug mas caj dab mas qaij nkas zoo li yeej tsis muaj zog ntawd li lawm ces lawv mam li los mus muab diaj, diaj ces diaj siv zog npaum cas los yawg tsis hnov li lawm lauj. Ces zoo li yawg twb txhav txhav lawm ces yawg Txhiaj Xeeb lawv ces tus twg los tus zog tag nrho ces lawv mam sib pab muab tus tub ntawd ev nce toj ntawd los ces los mus txog saum no ua li cas los yeej tsis hnov li lawm ces nyias quaj nyias lawm xwb lauj. Tsis pom qab ua cas li ces lawv cia li sib pab muab tus tub ntawd pus los mus txog rau pog nram zos nram no ces mam li los mus tham qhia rau cov nram no hais tias peb mus yos hav zoov ces peb kuj yeej mus pom xwm me ntsis thiab tiam sis mas peb twb los lawm ces yawg cia li zoo li no xwb. Ces mam li mus tham hais tias lawv mus tua tau liab no na. Ces cov laus neeg lawv mam li muab yawg Txhiaj Xeeb nthe nthe hais tias ib txwm nyob rau sab uas thooj vais phu hauv ntawd mas lawv ib txwm tsis pub tua liab tua cuam li. Mas tej zaum yog qhov ntawd lawm lauj, ntshe yog yawg Txhiaj Xeeb lawv mus tua tau phim nyuj vais lawm lauj. Ces thaum no ces cov laus neeg uas lawv paub tab thiab lawv paub txog sab hav zoov phu hauv thiab thooj vais ntawd zoo lawv mam li hais qhia kiag lub ntsiab rau cov hluas lawv sawv daws li ntawd ces yawg Txhiaj Xeeb lawv mam li paub hais tias qhov uas lawv tsis pub tua cov liab cov cuam nyob rau sab thooj vais sab phu hauv ntawd ces vim yog hais tias sab ntawd muaj dab phim nyuj vais no lauj. Ces yog koj tua tsiaj lwm yam no mas kuj tsis pes tsawg tiam sis yog koj tua liab tua cuam ces yog phim nyuj vais, yuav tsum yog koj tua raug phim nyuj vais xwb xwb li ntag lauj. Ces lawv thiaj li caiv tsis tua liab tua cuam nyob rau lub hav zoov ntawd thaum tuag thaum puas niaj puas xyoo los li no. Ces thaum ntawd kiag los ces nyob rau lawv sab zos uas, ces thaum ntawd pog Txawj Ntxheb thiab yawg Txawj Ntxheb nkawd txawm mus ua teb yeeb nyob rau puag sab roob uas Phas Kas ntawd no na. Ces lub uas poov nyuj qus ntawd no ces mus ntawm pog Txawj Ntxheb thiab yawg Txawj Ntxheb nkawd thaj teb ntawm uas roob Phas Kas ntawd mus ces yeej thaj tsam li ib xuab moos kiag xwb ces txog lawm. Mas thaum ub mas yawg Txawj Ntxheb lawv yeej tuaj mus yos yos puag sab poov nyuj qus tod mas yeej muaj muaj tsiaj tag kev li, tiam sis mas thaum ntawd mas lawv cov kwv tij ces lawv ho tseem tsis tau mus nyob rau lawv lub zos uas Noom Xaum uas thaum yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd tuaj mus ua teb yeeb rau puag saum roob Phas Kas saud no na. Ces tom qab thaum uas lawv mus nyob rau lawv lub zos Noom Xaum tshiab ntawd lawm no ces lawv txawm tsis tuaj lawm. Ces pog Txawj Ntxheb thiab yawg Txawj Ntxheb nkawd yeej tseem tuaj mus ua teb rau puag saum roob Phas Kas saud. Ces yawg Txawj Ntxheb thiab uas pog Txawj Ntxheb nkawd muaj ib zaug, thaum ntawd mas lub nyas uas ntuj qhua ntag no na, nyas ntawd mas no no tag kev nyob saum teb yeeb ces roob siab siab thiab mas pos huab tsaus huab nti ho tshav nkuj nkaus xwb, tiam sis mas yav tav su ntawd mas nyob raws li thaum yawg Txawj Ntxheb lawv mus yos yos rov rau sab uas poov nyuj qus ntawd mas tsiaj los loj tag kev loj xov muaj nyuj qus los tib si ces lawv thiaj muab lub poov ntawd hu ua poov nyuj qus no na. Ces yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd tuaj mus ua teb rau ntawd ces lub nyas ntawd ntag. Ces muaj ib hnub yawg Txawj Ntxheb nkawd ua ua teb ces yawg Txawj Ntxheb txawm hais rau pog Txawj Ntxheb hais tias, Pog thaub, uas wb ua teb heev tsis muaj dab tsi noj ces cia tag kis kuv sim ho mus yos seb puas muaj dab tsi, seb ho tua puas tau me ntsis nqaij los rau wb noj. Noj ntses qav tej hav heev ces dhuav lawm, ces cia mus yos seb puas tau tus puav nyuag nas nyuag noog los mus wb noj es kom ho noj tsiaj nroob nqhuab thiab thiaj li muaj zog ua teb. Yawg Txawj Ntxheb txawm hais li no rau pog Txawj Ntxheb ces tag kis ntawd ces yawg Txawj Ntxheb txawm sawv ntxov ces yawg Txawj Ntxheb hais mas yawg mus ib ncig ze ntawd xwb tiam sis mas mus ces tsis muaj tsiaj thiab ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li xav hais tias cia kuv mus rau sab puag uas poov nyuj qus seb puas ntsib tsiaj li cas es seb ho tua puas tau. Ces yawg Txawj Ntxheb cia li tuaj mus rau sab poov nyuj qus lawm no no. Ces thaum uas yawg Txawj Ntxheb pib sawv kev kiag xav hais tias mus rau sab poov nyuj qus ntawd ces tab tom hnub tawm nto plaws npoo roob ntag. Ces thaum ntawd yawg Txawj Ntxheb twb yeej mus caum nas sawv ntxov tej txaus lawm ces yawg Txawj Ntxheb mam li xav tau li ntawd ces yawg Txawj Ntxheb mam mus ces mus txog rau puag tom poov nyuj qus ces twb thaj tsam li uas yav rov rau yav yuav tav su ntawd lawm ntag ces ub txog rau tod ces yawg Txawj Ntxheb mus saib mas lub poov nyuj qus tod mas hneev taw log laib xwb ntag no lauj. Hneev taw mos lwj, hneev taw nyuj qus, hneev kauv tej mas log laib xwb ntag ces ub yawg Txawj Ntxheb muaj siab heev lauj, zaum no mas koom xwm xwb xwb ntag. Ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li mus ua tsuag tsuag tau ib lub tsev kiag rau pem ib lub hauv paus toov laj. Yawg Txawj Ntxheb yeej kav xyeem mus nrog txiav kiag cov qhab tej coj los mus tsuam kiag tsob toov laj ntawd ces ib kiag tsob toov laj ntawd ces vov zoo zoo, xov zoo zoo, tsiaj dab tsi los los yeej tsis pom yus li ntag no na. Ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li mus nkaum kiag hauv lub tsev hauv ntag, ces tsis hnov ib tug tsiaj qhov twg los li ntag no lauj. Yawg Txawj Ntxheb twb nyob nyob tas su dua ntshe twb nyob thaj tsam li 3 moos 4 moos, yav uas twb rov qab no no ntawd yeej tsis muaj tsiaj los li ntag. Ces yawg Txawj Ntxheb txawm xav tias, ua cas tsis yog uas kuv ua hnov kuv ntxhiab los los yog ua cas ne, tsiaj tsis los li, twb rov qab uas tsaus ntuj no li no lawm ntshe haj yam tsis los lawm. Ces yawg Txawj Ntxheb txawm yuav zaum ib pliag ces twb yuav tsaus ntuj lawm no. Ces tsiaj tsis los li ces yawg Txawj Ntxheb thiaj xav hais tias, tej zaum mas kuv tsis saib cua zoo ces ntshe cua ntaus ntxhiab mus ces tsiaj hnov ces tsiaj tsis los lawm. Rov qab mus tsev tso, cia uas deb thiab ces mus nram uas teb tso, zoo sij hawm pog thaub mas ob leeg tuaj tso, tuaj mus pw ib hmos pem no tuaj zov seb puas muaj tsiaj los li cas. Neev taw loj laig li no xwb mas yuav tsum muaj xwb xwb ntag no na. Thaum ntawd twb pib yuav tsaus ntuj lawm ces yawg Txawj Ntxheb txawm nkaus hlo rab phom yuav sawv hauv lub tsev uas zov poov hauv los ua cas tam sim ntawd kiag xwb ntag txawm zoo li hnov rhib rhuaj pem hauv kwj ha los ntag ntag na. Yawg Txawj Ntxheb ntsia hlo pem nus, tib tug laug mos lwj mas kub mas ncau ceg pos nyas hauv liab ploog pem los xwb ntag no. Yawg Txawj Ntxheb thiaj li xav zoj hais tias zaum no ces koom xwm li lawm lauj. Yawg Txawj Ntxheb thiaj li nqa hlo yawg Txawj Ntxheb rab 15 teg rau tib teg rau tag nrho. Ces thaum ntawd mas yeej tsis tshua deb, yawg Txawj Ntxheb tua ces thaj tsam li ntawd xwb ces yeej koom xwb xwb li ntag. Tiam sis mas thaum ntawd los kuj ho yuav tsaus ntuj thiab yawg Txawj Ntxheb lub tsev los yawg muab xov ntom ntob ces yawg yeej uas tua teg tag nrho xwb ces koj yeej tsis xauj dab tsi, koj yeej xav tias raug li ces yawg txawm tawm plaws mus saib sab nraud no yawg tsis nqa phom. Thaum ntawd ces yawg muab rab niag phom tso hauv uas niag tsev zov poov hauv lawm ces yawg txawm tawm plaws mus saib nus ua cas pom niag mos lwj ua luj luam luj luam ntawd ces yawg saib zoj yawg tsis nco qab nqa phom thiab ces yawg txawm tig hlo los mus nqa phom no ua cas niag mos lwj txawm sawv tsees khiav lawm thiab. Thaum no ces niag mos lwj khiav lawm ces yawg mam li los mus vuag tau rab phom ces mos lwj twb lawm mos lwj ces yawg mas khuv xim tas tas li ntag. Ces yawg mus saib mas kiag ntawm qhov yawg tua ntawd mas yeej ntshav mas yeej los liab vog li ntag no no, tiam sis thaum uas tus mos lwj dhia rhees lawm ces koj mus ces yeej yog pom ntshav sib tsawv sib tsawv yeej thaj tsam li yog koj tua raug tsiaj es koj tua raug yog to loj li ntawd xwb ces koj yeej tsis tshua muaj siab caum lawm. Ces thaum ntawd yuav tsaus ntuj thiab ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li xav tias kav liam tso, rov qab mus tsev, mus nram teb tso, dim lawm ces cia tag kis tej pog thaub mam li rov qab tuaj mus caum seb puas ntsib li cas, ho yog tsis ntsib los wb mam tuaj mus pw zov ib hmos mas yuav tsum tau xwb xwb los mas lub poov no heev npaum no. Ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li rov qab qais zog rab phom ces thiaj li rov qab los mus tsev no na. Ua cas yawg Txawj Ntxheb nce kiag sab uas roob Phav Kav sab ntxees sab nraum uas, sab uas rov rau sab nraum poov nyuj qus sab nraum no, nce kiag nyuam qhuav nto ib theem los rau saum no xwb, ua cas txawm sib pom ib niag laug mos lwj loj npaum nkaus tus qub ua zuj zuav zuj zuav pem. Yawg Txawj Ntxheb thiaj li xav zoj tias zaum no tus pem yog tus uas kuv tua nrad xwb xwb li. Ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li maj mam ua qau qau nqa hlo rab 15 teg rau tib teg rau tag nrho tus mos lwj zuav zog pem ntag. Yawg Txawj Ntxheb twb xav hais tias tuag li lawm thiab ntag. Ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li muab rab phom coj los qais kiag rau ntawm qhov tso ces thiaj li maj mam maj mam nce mus saib no ua cas yawg Txawj Ntxheb mus ze zus ze zus ze zus ces thaum ntawd yeej tsis pom tus mos lwj nti li ntag no tiag, tiam sis mas ua cas cia li pom teb plhaw ces nram qab kev mas ntxhab thiab txoj kev los phem, yawg Txawj Ntxheb lawv tsis tau tuaj ntev lawm ces nyuam qhuav tuaj zaum ntawd xwb ces txoj kev los phem thiab ces yawg saib zoj tus mos lwj tib plhaw ces ploj ntais rau nram qab kev lawm thiab lauj. Ces thaum ntawd yuav tsaus ntuj thiab ces Ub yus tsis pom qab mus raws li thiab. Yawg nqis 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 txog ib nyuag qhov hauv kwj ha ces tsis pom li. Mus mus ntev tsawv pom ib tee ntshav, mus mus ntev tsawv pom ib tee ntshav xwb, tej thaum koj mus ces koj twb tseem plam cov ntshav ntawd li lawm thiab. Ces yawg Txawj Ntxheb thiaj xav hais tias ua cas yuav mus xuas tas npaum no, zaum no tuaj tau ob tug mos lwj nkaus tsis tau li ntag, yog ua li cas lawm? Ces yawg thiaj li los mus zaum kiag pem qhov chaw uas yawg tua tus mos lwj pem no ntag no na. Ua cas yawg nyuam qhuav los mus zaum kiag ntxim li uas yawg thaj tsam li peb plaub nas this kiag ntawd xwb ntag. Cas zoo li koj zaum thaum ntawd yawg zaum mas ntsia rov mus rau nram kwj ha, tiam sis ua cas zoo li dab tsi nyob saum taub hau pheej co co no na. Ces yawg thiaj li xam kiag rau saud no ua cas thaum ntawd tsaus ntuj lawm thiab ces yeej tsis pom tseeb li lawm thiab, tiam sis mas ho pom zoo li tib tug txiv thais cuam ntag no na, dub nciab saud mas zoo li xyov nws muab nws dab tsi saum cov hmab saud mas hmab mas co nto co nto xwb ntag. Zaum no ces ua qos qoos rau tus txiv thais cuam saud xwb lauj. Ces yawg thiaj li rov qab nqa hlo rab 15 teg rau tib teb tag nrho. Tag nrho ntawd xwb ces tus txiv thais cuam cia li nrov ruag rau puag nram lawv kiag tus uas luag mos lwj uas yawg tua yawg raws mus nrad lawm thiab lauj. Ces yawg thiaj npauj taws ces yawg thiaj li muab yawg rab 15 teg ua ntias tseg. Ces yawg thiaj li xav zoj tias yog tim kuv li tim rab phom ne, ces yawg thiaj rov qab muab rab 15 teg ntawd khaws los. Ua cas thaum ntawd kiag xwb ntag txawm cia li pib hnov txawv no na. Kiag thaum uas yawg tua tus cuam tag nrho ntawd xwb ces txawm hnov zoo li kauv tshe tshe pem yawg hauv ntej tuaj lawm ntag no lauj. Ces yawg thaum xub mas yawg yeej tsis tau ceev faj hais tias tsam yog li ntawd thiab no, ces yawg thiaj li tseem xav hais tias kauv nyob pem lawm thiab ntag. Yawg thiaj li maj mam nyas maj mam nyas mus rau pem no ua cas koj nyas mus ib pliag zoo li tus kauv ntawd tshe ntawm qab kev qaum kev tuaj, koj nres ib pliag zoo li ho tshe tshe pem hauv ntej tuaj, nyob ib pliag zoo li tshe tshe nram qab tuaj no lauj. Thaum no yawg thiaj li xav zoj hais tias tsis khw lawm pob, li no mas tsis khw xwm li lawm lauj. Ces yawg thiaj li mam ua tib zoo xav los hais tias kuv rab phom no ib txwm kuv tua tsiaj, yog deb thaj tsam li kuv tua tus cuam no thiab ob tug mos lwj no xwb mas yeej tsis sav li, ua cas zaum no cia li lam sav. Ces yawg mam xav txog tej no ces yawg mam li nco thim xav hais tias zaum no tus kauv no tsis yog kauv lauj. Ces yawg mam li pib khiav los mus tsev no lauj, khiav los mus teb ces thaum ntawd ces yawg twb los tsis tau muaj pes tsawg uas kev, pes tsawg ncua kev ntawm sab uas poov nyuj qus ntawd nce lub roob Pham Keev ntawd los twb tsis tau muaj pes tsawg ncua kev no lawm, tseem tshuav ntshe thaj tsam li ib xuab moos los 50 tawm nas this mas thiaj yuav txog teb thiab lauj. Ces thaum no ces yawg tsis quav ntsej li los ntag no, yuav hnov dab tsi yuav pom dab tsi tsis quav ntsej, qaim rawv rab phom ntawm qhov tso ces ceev rooj taug kev los mus tsev lawm xwb. Ces thaum ntawd yuav tsaus ntuj thiab ces yawg los mus tsoo tsuag tsuag tau ib teg tsau ces ze kiag tsau cig lam lug ces taws tsau los mus tsev lauj. Ces yawg los kiag dhau plaws ib tsob vaj khaum hmab ntau ntau tag kev ces yawg nce kiag rau pem tsob qaum vaj khaum pem ces yawg twb tseem tsis hais tias kav liam ho yawg tseem tig tuaj mus ntsia nram tsob vaj khaum nram no no lauj. Ua cas thaum ntawd yawg nyob pem qhov siab thiab ces yawg tes tsau ntawd los kuj tsis yog ib tug xwb ho, yawg muab pav ib pob ntshe muaj li peb plaub tug tsau, cov xyoob me me xyoob uas loj loj ntawd, thiab ces tus tsau ntawd yeej cig lam lug ntag no no. Yawg los mus txog ntua qhov siab pem no yawg mam li tig kiag rov qab rau nrad ces niag tsau los pom deb thiab lauj, niag tsau ntawd ntsa kiag mus rau nram tsob vaj khaum uas cov hmab ntau ntau nrad ces ntuj, tib tug niag mos dub nciab hauv sawv li neeg ntag, tiam sis mas hauv siab liab ploog hauv zoo li cov plaub hau mas, yog muab hais kiag ces cov plaub hau ces muaj tso yuav zoo li cov Meskas dub li cov ntag, cov tej txog mas ntshe luaj nkaus ntiv tes hauv qhov muag liab ploog nrad tuaj ntag ces tsis khw lauj, tus nrad tsis yog neeg lauj. Ces thaum no ces yawg thiaj li huas ceev rooj lauj, ces kev los fab thiab ces yawg xa mas yawg rab 15 teg mas tsoo ub tsoo no mas khij khij khawj khawj los li lawm xwb ntag. Ces yawg khiav los mus nto plaws qhov ntawd, tub ho tseem tsis tau nto sab thav keev ntawd yuav rov ntxeev los mus rau sab yawg daim teb ntawd thiab no na, rau qhov yawg poj niam nkawd no ces nkawd daim teb ntawd ces yeej yog ua yuav luag nto lub sab phav keev ntawd ces yeej yog hais tias yog koj nce kiag rov sab uas poov nyuj qus sab nraud los no ces nto plaws xwb ces ib nyuag qhov xwb ces txog ntua nkawd daim teb yeeb lawm xwb. Yawg los twb tsis tau nto, ntshe nyuam qhuav nce los txog thaj tsam nrab ke xwb, ces ua cas txawm sim hnov khob xyoob nkij nkij nkauj nkauj lawm yawg qab lawm ntag no lauj. Hnov mos nkij nkij nkauj nkauj lawm yawg qab, ho hnov mos plig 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 hawb plig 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 lawm yawg qab lawm ntag ces ua tsis khwv. Thaum ntawd xyoob no fab thiab ces yawg thiaj li xav zoj hais tias tes niag tsau no khuam kev heev, ces muab ua ntia tseg tso maub lawm xwb. Ces yawg thiaj li muab tes tsau ntawd ua ntia tseg ces yawg tsuas kab hais tias qhov no thaj tsam sab no tig xub ntiag rau qhov no ces ncaj rau kuv daim teb xwb ces yawg tsuas kab li ntawd lawm xwb tsis pom kev li lawm lauj. Ces yawg muab tes tsau ua ntia tseg ces yawg muab rab phom ntawd khuam kiag rau saum nraub qaum ces yawg ob sab tes ces vua ceev nrooj ceev nrooj los ntag no lauj. Ces ib pliag zoj ntawd xwb ces thaum yawg khiav los ces cov ntoo tej mas siab siab na ces yawg khiav los zoo li thaum ntawd ces yawg khiav hauv no ho cov ntoo nyob saum yawg taub hau ces yeej co qig txoog ho nplooj xyoob nplooj ntoo mas yeej nrov tsis zuj tsis zuj npaum nkaus li leej twg ib tug tsiaj dab tsi loj loj los mus dhia raws cov ntoo ntawd raws yus ntag no na. Ces yawg khiav los ib nyuag pliag ces pheej nrov li ntawd caum yawg lauj. Ces yawg thiaj li xav zoj hais tias tas tseeb no khiav npaum cas los ntshe nce toj thiab ces ntshe khiav tsis tau sab heev lawm thiab ces yawg thiaj li nam ntiag rau pem qaum kev. Tab tom qhov ntawd muaj tsob niag txiv ncuav kias ua ua nreej nyob ntawd thiab ces yawg thiaj li npuab kiag rau ntawm cov nreej uas txiv ncuav kias ntawd ces ua cas yawg nyuam qhuav pliab kiag rau ntawd xwb ntag txawm sim hnov tsw xoo nciab ho zoo ua cua tib nplawg dhau plaws ntawm yawg ntawd pem xwb ces yawg ntsia kiag rau pem ces ua tib qho dab tsi tib nciab mas mus zuj zas zuj zas rau pem ntag lauj. Ces yawg saib zoj tsis khwv, tus dab no ua kuv ntej lawm mas xyov yuav ua cas li. Ces yawg thiaj li xav zoj hais tias cia kuv maj mam nqis kom qis zog los yog tias kuv mus kom siab zog. Ces yawg thiaj li thau hlo lub ntais hauv hnab coj los txhuam kiag tso seb uas cua mus rau seem twg. Yog hais tias cua nce roob no ces yawg yuav mus theem kom siab, ho yog hais tias cua nqis rov rau kwj ha lawm no ces yawg yuav mus rau theem kom qis, rau qhov kom koj mus siab, yog nce roob ces kom cua muab koj cov ntxhiab uas ntsawj ces kom txhob los mus rau tus dab ntawd, ho yog hais tias cua nqis hav no ces koj mus qis ces kom cua muab koj cov ntxhiab, koj tus ntxhiab ntsawj rau hauv kwj ha ces kom txhob los rau tus dab ntawd no na. Ces yawg thiaj li thau hlo lub ntais ntawd coj los sim kiag txhuam kiag seb uas cua mus rau sab twg. Ua cas thaum yawg txhuam kiag nrov ntxej ntawd xwb ces cig nplaim kiag tam sim ntawd ces ua yawg ntsia kiag rov rau pem ces ua cas txawm sim pom zoo li leej twg taw ib teg tsau cig lam lug pem ntag ces ua yawg saib zoj tsis khwv lauj. Ces yawg thiaj li xav zoj hais tias tas tseeb no, tej laus ib txwm hais tias yog dab caum ces kom kav tsij khiav nce toj xwb, khiav nqis hav ces dab ntog toj npaum nkaus log tsheb xwb ces ntshe yus yuav khiav tsis yeej ces yawg thiaj li rau ntua kab ntawd nce toj ntag no lauj. Ces yawg khiav thaum ntawd ces khiav ces to plaws kab uas toj ntawd ces yawg nce tau tuaj mus siab lawm lauj. Ces yawg mam li ntsia saud los mus rau puag hauv teb hauv no ces mas pom yawg poj niam rau rau tawm puag hauv teb hauv no ces yawg mam li maj mam los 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 maub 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 los, los mus rau hauv teb hauv no ces mam li los mus txog ntawm tsev ces yawg poj niam twb rau rau taws ua tau mov tag ces yawg los txog ces uas pog Txawj Ntxheb txawm hais rau yawg Txawj Ntxheb hais tias ua cas yawg thaub koj mus lig ua luaj, kuv tsis tshua tau luag li. Ces yawg Txawj Ntxheb mam li hais rau pog Txawj Ntxheb hais tias twb yog kuv mus txog ces kuv tua tau tsiaj tiam sis mas tua mos lwj ces mos lwj tsis tuag es kuv tseem pheej mus caum lawm ces caum los caum tsis tau thiab ces kuv thiaj rov qab los no. Tso npaj tso tag kis yog hais tias wb tsis tau maj ua teb no ces tag kis wb mus caum seb puas tau li cas. Yawg Txawj Ntxheb txawm hais li no rau pog Txawj Ntxheb. Ces yawg Txawj Ntxheb yeej tsis qhia tej xwm txheej uas yawg Txawj Ntxheb mus ntsib ntawd li ntag no na, yeej tsis qhia rau li. Ces yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd noj hmo tag ces ua cas yawg Txawj Ntxheb mas yawg yeej paub hais tias yawg mus ntsib qhov ntawd lawm ces yawg yeej lam pw xwb, tiam sis yawg ob lub qhov muag mas yeej xauj rawv mus rau txoj ncauj ke uas thaum yawg mus yos sab uas poov nyuj qus ntawd los, yawg khiav los ntawd xwb, tsam dab lam caum yawg los xwb ntag. Ho pog Txawj Ntxheb mas pog tsis paub, pog Txawj Ntxheb tsis paub ces pog Txawj Ntxheb sab sab thiab ces nws pw ces nws yeej tsaug nws zog lawm. Ua cas yawg Txawj Ntxheb nkawd pw pw ib pliag thaj tsam li 11 moos kiag ntag mus no, yam uas twb yuav rov rau yav ib tag hmo ntawd lawm. Ua cas txawm hnov zoo li uas cov plas cov leev nyuj ib quaj quaj puag pem luag teb tuaj ces yawg Txawj Ntxheb txawm sawv los mus zaum ces yawg Txawj Ntxheb txawm xav tias, Ab, ua cas ib txwm uas pog Thawb tuaj ua daim teb no yeej tsis hnov leev nyuj quaj, ua cas hmo no lam hnov leev nyuj quaj ne? Ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li muab rab phom coj los mus saib saib ces muab coj los mus nta sim nta sim ces ua cas yawg Txawj Ntxheb txawm ua tav muag ntsia pom thaum ntawd mas nkawd lub tsev ntawd nkawd yeej xov thiab tiam sis mas xov nruab xwb ces yeej khoob khoob na. Koj ntsia sab nraud yog muaj leej twg taws teeb ces koj yeej pom, yog koj ua tib zoo ntsia. Ces yawg Txawj Ntxheb txawm ua tav muag pom zoo li leej twg taws tsau los pem luag teb los ntag no lauj, pem qhov uas yawg Txawj Ntxheb khiav los ntag no no. Txawm pom zoo li ib teg tsau ntsa paug ntsa paug ntsa paug pem los, ces yawg Txawj Ntxheb poob siab nthav ntag lauj, zaum no ntshe tus ntawd yog tus uas caum kuv los lawm lauj. Ces thaum no yawg Txawj Ntxheb saib zoj tsis khwm lawm tiag, ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li diaj tsuag tsuag pog Txawj Ntxheb hais tias, Pog Thaub, pog Thaub, txhob tsaug tsaug zog na, ua cas hmo no zoo li leev nyuj quaj quaj thiab zoo li leej twg pheej taws taws tsau pem. Ces pog Txawj Ntxheb thiaj li sawv los ces yawg Txawj Ntxheb txawm hais rau pog Txawj Ntxheb hais tias kom pog Txawj Ntxheb mus rauv taws. Ces pog Txawj Ntxheb thiaj li sawv mus rauv taws tag ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li hu hu hais tias kom dab vaj dab tsev yeej meem pov nkawd. Ces yawg Txawj Ntxheb yeej tas raws rab phom nyob nram no tsom rawv rau pem ntag no no. Ua cas yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd ntsia ntsia ib pliag zoo li tus tsau ntawd taws los zoo li uas yeej taws los tsis muaj qab muaj hau li. Koj pom ib pliag ces taws taws mus rau puag tom ntug teb lawm, koj pom ib pliag ces taws tshwm tod los, pom ib pliag ces taws taws mus rau puag tom ntug teb lawm no no. Ces taws rau tod ploj ib pliag ntev loo ces rov qab taws tshwm los. Ces yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd yeej tsis qab siab pw li lawm lauj. Ces nkawd nyob nyob li ntawd twb lig lawm no lauj, twb thaj tsam li 1 moos kiag lawm ntag. Tus tsau yeej tseem zoo li qub xwb. Koj pom taws ib pliag rau tom ntug teb nqis rov rau nram qab teb lawm ib pliag ces pom zoo li taws rov qab tshwm tod los zoo li muaj ntsis yuav los rau hauv plawv teb lawm. Ces koj ntsia ib pliag ces zoo li pom taws mus rau puag tom ntug teb ces ploj ib nyuag pliag ces pheej ua li ntawd lauj. Ces nkawd yeej tsis tau luag pw, nkawd pheej xauj pheej xauj li ntawd ib chim ntshe twb thaj tsam li 3 moos kiag yav yuav sawv ntxov lawm. Thaum ntawd ces tsaug tsaug zog lawm thiab ces ua cas zoo li nkawd ntsia zoo li niag tsau ntawd txawm cia li taws ploj lawm no na. Ces yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd txawm pw lawm. Hmo ntawd ces nkawd pw ces tag kis ntawd ces kuj tsis muaj dab tsi ces hnub ntawd nkawd mus ua ib hnub teb rov qab los txog tav ntua lub caij los ua hmo noj. Ces yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd txawm los mus ua hmo noj ces yawg Txawj Ntxheb txawm hais rau pog Txawj Ntxheb hais tias tsis muaj dab tsi noj thiab ces kom pog Txawj Ntxheb seb puas tau luag, yog tau luag ces kom pog Txawj Ntxheb rauv taws tso nyob hauv tsev tos yawg Txawj Ntxheb mus nram hav dej tso mus dawj seb puas tau ob peb tug roob ris thiab ho mus tua seb puas tau ib ob tug ntses qav coj los mus rau nkawd cim tus kua txob noj xwb. Ces yawg Txawj Ntxheb txawm hais li no rau pog Txawj Ntxheb ces pog Txawj Ntxheb txawm hais rau yawg Txawj Ntxheb tias yuav mus los mus wb ob leeg mus tso, dej los tag lawm thiab ces wb mus tua tsuag tsuag ib ob tug ntses tso, wb nqa ib leeg ib rag dej los es thiaj li tau ua hmo noj hauv noj hmo thiab tag kis los thiaj li tsis laj laj mus nqa lawm. Ces yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd txawm mus lawm no ces thaum nkawd mus ces nkawd yeej nqa phom tib si no na. Ces nkawd mus, ces nkawd twb mus tua tau ntshe muaj li ib tsham ntses qav ntev thaj tsam li ib dos thiab twb mus nqa ces tau ib leeg ib rag dej ces nkawd los. Ces tso pog Txawj Ntxheb ua ntej ho yawg Txawj Ntxheb lawv qab no na ces nkawd los mus tshwm plaws uas ntsia kiag pom lub tsev teb hmo ntawd mas hauv teb do do ces yeej koj ntsia ces yeej kaj tsawv no na, yeej qaim hli tsawv ces nkawd los tshwm plaws ntawd ces pog Txawj Ntxheb ntsia kiag saum nkawd lub tus tsev uas nkawd vov vuas ntag no lauj. Ua cas tib tug zaum tib pob saud zoo li tus neeg ntag ces pog Txawj Ntxheb thiaj li ua co tes tsuag tsuag rau yawg Txawj Ntxheb ces thiaj li ntxhi tsuag tsuag rau yawg Txawj Ntxheb tias tsuag tsuag yawg thaub koj sim ntsia saum tus tsev saud seb ua cas leej twg cia li lam tuaj mus zaum saum tus tsev saud. Ces thaum no ces yawg Txawj Ntxheb, thaum yawg Txawj Ntxheb ntsia kiag rau saud ces ua cas pom tib laig dub nciab lawm xwb no lauj, ces pawv ntais li lawm ntag. Ces pog Txawj Ntxheb thiab yawg Txawj Ntxheb nkawd ntshai lawm ntag lauj. Ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li hais ua tawv qhawv rau pog Txawj Ntxheb tias kav liam txhob ntshai, yog yus vaj yus tsev lawm kav tsij mus ua hmo noj tsuag tsuag tag pw xwb. Ces yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd txawm nqa tsuag tsuag cov dej ntawd thiab nqa cov ntses ntawd nqa coj los mus tseev ces txawm muab ncu noj hmo tag ces nkawd txawm mus pw lawm no lauj. Ua cas nkawd pw kiag ib pliag xwb, txawm sim hnov zoo li cov vuas saud nrov qej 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 lawm ntag no lauj. Ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li rov qab tib de tib de pog Txawj Ntxheb tias kom pog Txawj Ntxheb mus rauv taws tso, ua cas zoo li dab tsi tsuj tsuj cov vuas saum tus tsev lawm. Ces thaum no ces yeej tsis tau luag tawm mus nraum zoov li lawm na. Ces pog Txawj Ntxheb thiaj li tawm sawv tsees ces thiaj li mus rauv kiag taws ciaj kiag ces phau vaj hais tias cov taws ntsa ntsa kiag xwb ntag ces yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd yeej ntsia ntsoov saum tus tsev ntag. Thaum xub mas nrov qij qej qij qej qij qej no zoo li dab tsi nkag saum tus tsev, dab tsi nce saum tus tsev lawm. Ces ua cas ib pliag ntawd ces zoo li pom cov vuas ntawd saj zog saj zog ntag no lauj. Ces yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd saib zoj tsis khw lawm ces nkawd thiaj li saib zoj saj kiag qhov twg tuaj ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li rau tua rab kaum tsib teg rau nkawd ntsia kiag rov rau sab pem uas nkawd lub txee mov ces saj kiag pem ntag no lauj, yeej pom cov vuas ntawd qis kiag yuav dam yuav dam li ntag ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li ib teg phom muaj muaj ceem rau tag nrho ces ntsiag kiag lawm ntag. Thaum ntawd ces cov vuas tawg txuas lawm ntag no lauj. Ces yawg Txawj Ntxheb tua tag nrho ntawd ces lub suab ntawd ntsiag kiag xwb ces ua cas tib pliag ntawd xwb ces txawm sim hnov quaj quaj zoo li uas npua quaj puag pem luag teb tuaj lawm ntag no lauj. Ces lub suab npua quaj quaj ntawd tag nrho xwb ces txawm sim pom taws taws tsau puag saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo, tej tsab ntoo qhuav uas nyob rau puag pem tej luag teb lauj, los mus rau tej ntsis xyoob ntsis ntoo loj nyob rau puag pem tej luag teb ces txawm sim pom taws taws tsau puag pem tuaj lawm ntag. Ces yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd mas thaum ntawd mas yeej tsis tau luag tawm, ntshai ntshai tas kev li lawm lauj. Thiab ho deb lawm thiab ces tsis pom qab tua li cas ces nkawd yeej tsis tau luag pw li, nyob nyob ib chim ces ua lub suab npua quaj ho nyob nyob ib chim ces pauv los mus taws tsau li ntawd ces yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd nyob ntshe twb thaj tsam ib tag hmo dua lawm ntag no lauj. Ua cas pauv kiag lub suab ntawd los mus ua lub suab kauv tshe pem luag teb tuaj thiab ntag no lauj. Kub, kub, kub no pem luag teb tuaj thiab ntag ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li xav zoj hais tias tsis khw lawm pog thaub na, ua no ces wb seb uas yog tshaib plab ces muab mov los noj tsuag tsuag tso wb sawv kev mus tsev lawm xwb. Ces thaum ntawd los kuj yeej tsis nco zoo li ntshai dhau lawm thiab los xyov yog ua cas yeej tsis nco tshaib plab li lawm thiab ntag. Ces yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd cia li ib leeg nqa tau muaj li ib ob tug tsau ces nkawd khiav los ces nkawd yeej tsis tawm tsau hauv tsev teb li no na. Yeej tsis tawm tsau hauv tsam tus dab ntawd lam pom thiab ces nkawd tsuas nqa kiag tib lub ntais thiab yawg Txawj Ntxheb ces khuam kiag lub hnab uas yawg Txawj Ntxheb cov twj ub twj no thiab yawg Txawj Ntxheb khuam kiag rab phom xwb, pog Txawj Ntxheb ces yeej tsis nqa dab tsi li. Ces nkawd khiav los lauj, nkawd khiav los mus ces nkawd twb xav hais tias ntshe nkawd tsis tawm tsau es ntshe tus dab ntawd tsis pom tsis paub no lauj. Nkawd khiav los mus dhau plaws lub kwj ha uas hla kiag tus dej kwj ha uas nkawd nqa nqa haus ntawd xwb, txog ntua hauv tiaj hauv no xwb ces ua cas tus poj niam txawm sim hais rau uas yawg Txawj Ntxheb hais tias koj txiv, ua cas kuv tshaib tshaib plab ne? Ces yawg Txawj Ntxheb thiaj hais rau pog Txawj Ntxheb hais tias ne, kuv twb hais rau koj hais tias yog tshaib plab ces noj mov tso wb mam li khiav los, koj tsis noj ne, yuav ua cas, ua twb ua tiag, khiav tsis khiav los twb khiav los txog txij no lawm ces ua tiag ua tso, wb mus kom ib nyuag deb zog tso mam li uas lob plawv laub luaj no rau koj noj. Ces nkawd khiav los dua ntag. Nkawd khiav ces thaum ntawd ces twb txog hauv tiaj lawm ces nkawd khiav los ces los mus hla kiag ntu dej thib ob xwb ntag no na. Txog ntua ntu dej thib ob xwb ces yog thaum uas hla dhau plaws ntu dej thib ob ntawd lawm no ces toj lawm xwb ces tsis muaj dej haus li lawm no na. Ces yawg Txawj Ntxheb thiaj hais rau pog Txawj Ntxheb tias, Pog thaub, uas koj puas tshaib plab lawm? Yog koj tshaib plab no koj nyob ntawm no tos tso, kuv khiav khiav mus txiav tsuag tsuag ob lub plawv toov laj tis los rau koj noj tso, tsam ib pliag nce toj lawm ces ho tsis muaj dej haus thiab ces ho yuav nyuaj nyuaj, koj tshaib plab thiab ces tsis muaj zog nce. Ces pog uas Txawj Ntxheb thiaj li hais rau yawg Txawj Ntxheb tias, Cas zoo li twb ib nyuag khais zog lawm ces kav liam tsis tho los tsis ua cas, tiam sis mas tsam ib pliag nce toj deb deb ces kom yawg Txawj Ntxheb txiav ib lub raj los coj los mus ces ib raj dej tso, tsam nkawd khiav mus deb ces tsis muaj dej haus, nqhis dej. Ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li txiav tsuag tsuag tau ib lub raj los mus ces kiag ib raj dej ces yawg Txawj Ntxheb nkawd thiaj rov qab khiav dua lauj. Ces nkawd khiav los mus txog ntua saum ntav toj ces ua cas zoo li tus poj niam ces tshaib plab li lawm ntag no lauj. Hais rau yawg Txawj Ntxheb tias tshaib plab heev khiav tsis taus li lawm lauj. Ces thaum ntawd ces tib tug di ncauj dawb paug ntsej muag daj tag li lawm. Ces yawg Txawj Ntxheb saib zoj tsis tau lawm ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li nce kiag pem qaum kev ces mus tho kiag plawv toov laj los mus rau pog Txawj Ntxheb noj ntag no na. Ua cas yawg Txawj Ntxheb nyuam qhuav mus tho tsuag tsuag, txiav tsuag tsuag tsob uas toov laj vau tho kiag tau lub plawv los twb tsis tau muab tev, coj los mus txog ntua nram kev nram no xwb ces tus poj niam ces pw tib tug mas muag mev nram no lawm lauj. Ces yawg thiaj li los muab diaj tsuag tsuag ces ub, tus poj niam tsis hnov li lawm lauj, xuas kiag me tes los tsis dhia ho xuas kiag hauv siab los plawv tsis dhia lawm ho xuas kiag qhov ncauj qhov ntswg los tsis ua pa lawm ces yawg Txawj Ntxheb thiaj li ntshai ceev ceev ces thiaj li qw nrov nrov. Thaum ntawd ces yawg thiaj li muab uas tus poj niam ev los mus tsev lauj. Ces muab ev los ces los mus txog ntua thaum uas nce nto plaws plas ntawd ces txawm sim pom tib tug npaum nkaus cov twm dab hawv es ziab tshav ntuj txho puag ntawd lawm xwb ntag ces ub, yawg Txawj Ntxheb thiaj muab tus poj niam ua ntia rau hauv av ces yawg thiaj li rau ntua rab 15 teg rov qab ua qos qoos rau peb teg sib law liaj tag nrho rau ces nrov rij ruag rij ruag rij ruag rau hauv kwj ha ces tag nrho ntawd xwb ces yawg yeej tsis quav ntsej li ces yawg cia li muab yawg poj niam pum los mus tsev. Ces thaum ntawd ces thiaj li pum los mus nto lub roob ntawd ces thiaj li mam nqis hav ces mam li khiav los mus txog rau puag nram zos ces ub, hu kev txwj laus neej hu neej hu tsav tuaj saib ces tus poj niam tuag lawm tiag. Ces lawv thiaj muab ua dab ua qhua tag ces cov kwv tij thiaj muab yawg Txawj Ntxheb cem cem hais tias ua li cas kwv tij lawv twb khiav los tag lawm es ua cas yawg Txawj Ntxheb lub siab yuav mus tawv tav npaum es tseem yuav mus nyob dab tsi puag pem roob Phu Kav, tseem mus thab dab tsi puag sab poov nyuj qus thiab. Ces thaum no cov tub cov nyab lawv los lawv thiaj muab yawg Txawj Ntxheb cem cem ces thiaj tsis pub yawg Txawj Ntxheb rov qab tuaj mus rau sab puag pem cov teb yeeb pem lawm no na. Ces yawg Txawj Ntxheb thiab pog Txawj Ntxheb nkawd daim teb yeeb pem ces cia li tso tseg li lawm xwb. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no ces kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb es zoo siab kawg nkaus uas nej sawv daws tseem qee nej lub sij hawm tig los mus koom nrog rau kuv thaum pib los mus txog ntua thaum xaus no thiab. Thaum kawg no ces kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb mog, es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab lwm lub sij hawm. Ua tsaug rau nej sawv daws.